Magopontsho kae? Alright. A re dire so. Makweng wena batamela le taba eo mo. Re a le dumediša ba gešo go tšwa kgole le kgausu. Go diega ba mo Makofane? Alright. Go na molato felo nne. O ka nwa le bona ka mola. Re tlo lokiša ditaba tša rena ka mokgwa monso. Ke a le dumediša magagešo, re a le amogela. Wa le dumedišang ke morwa moremi. Ka leina ke Donald. Moremi mong a motse o sa le gona. Jwale o nthumile gore mo ba le ba nyakang thušo ba mpatamele. Re tlo bereka so. Mpatamele Mmagopontsho. Ya, a gona bothata re tlo mmona. Batswadi ba ka bana ba lena be ba thosa ka mo gae. E re ke tlo le hlalosetše. Maina ke a mathwasana. Ge molwetši a etla mo khuduwa a topa leina a lebana le lethwasane la gagwe. Maikemišetšo ke nyaka go bona gore bana ba tseba go fihla kae. Ge ngwana a pallwa re kgone go tseba re šaletše ke mmereko mokaakang. Go thwasiša ngwana go bohlokwa gore batswadi ba gagwe ba tsebe gore o tseba eng, o pallwa kae. Go ria jwang Bešo? Ya lena le ka no emela nyana mola. Alright, a ke boleleng ke fetša and then ba baneng polelo ba tla re mola ke feditše ba tla ka morago. Bešli mola thukwela mola. Ba ba ngwadišitšeng a go tle list yo mo Makweng. Alo ba re boletše ra re kgopela batswadi ba ile go gore ba sokola ga bane selo, batho ba modimo ba nyaka thušo ba jwetša batle ba ba lebelele. Batswadi shi ba bona ba tlile. List ya rena ke e telele o ka re na le batho ba 70 to 80 especially ka kgopelo. So maina bana ba ka mo a tsa mathutu go ra re ngwana o moane o tlo phekola family tše pedi. Ke boletše le baditi ba le ka re o mongwe o mongwe wa tlo tla mo o tla le moditi. Ge di-question di ka palla o wena moditi o tlo di arabela. Ge o le moditi o tlo ba moditi wa go tseba dipheko, moditi wa go tseba go eletša o tla mo. So ke tlo kgopela gore go tle molli wa mathomo a ke bone mo Makweng. Ke tlo kgopela Maikola o mong le o feng tate Makweng mo. Ke tlase ka mo akere. Tlase mabele a re batamele. Tate mogolo Shuena o gona. Tate mogolo o no ya ka mo. Camera ya go e lebelele ka mo letwaba. O tsamaya le mang ke mme wa ga mang? Wa Mfisa. Ya re ka le ka re biletša ene. Ya le ka no re ga nnyane fela wa rra before le di fološe. Ya re nyako fetša mo. Alright. Ga o fetša go topa mo o bone monno gore wena o topile mang a napa ba mmatametše o e leng gore o mo topile. Mama ke mang? Mata Mfisa. Alright. Phetha ka mo ye wena o e nyakang. Papa o topile mang? Ke itumetse. Ke itumetse mang? Go ile gore ke mang? O itumelo? Ke itumetse. Ke itumetse ne? Go ile ya. A go tle kgwele mo. Itumetse kgwele ba mo kgopela ka mo.
mama o topile mang a bjale wa topa bjale wa topa le yena bjale o nyaka go phekola ngwana o nyaka go phekola banna Morongwa Mokgabudi. Morongwa. morongwa mokgabudi le yena ba mo kgethile ka mo ya le ka emela mo lapa emelang mola gannyane le swareng maina a lena moo o mongwe le mongwe a swarela gage re bone listela gape bitša number 1 lata mme o la magopontsho Papra Mashela. babra mashele itumetse ke wena ya dula mo ya letwaba bereka le rena mo Kgaogelo Nakeng. ga o ga lona kedi emela mola mama o swara leina leo mo go wena koko apa ye nngwe le nngwe tsentšha letsogo ka mo shi tsentšha Mpeto Kutullo. kutullo mmapheto nyakelang koko setulo a dule mo mmiditšeo Mpukele Moloi. Mpukele Moloi. magopantsho koko a dulele ka mo a dulele ka mo and then magolo a be mola Fudu o tope man. kwaneng mo leferi ya mampa ke itumetse ke mang o lebana le o lapa šula ena mola moditi wa ke itumetse ke mang ya nyakelang tate setulo a dule mola tšhupe e no re gannyane tšo di rile so gannyane o dulele mo tšhupe mo dulela mola gannyane ke tlo go bitša gone jwale ba tlo bitša ina la gago ka mo wena ko wena mang kutullo e swere ke mang ya kutullo ke makoko all right morongwe morongwe mokgabudi morongwe ga re kwaneng ka moo bomagolo bao ka moo re nyaka morongwe alright sesi koko o ka dula mo o la lebaneng le o ke mang wena mang kgaogelo ko wena koko o ka dulelang ya re eme ka morongwa mo banna ga lekua le go galaga ga lekua morongwa tsena mo aga e tlang baditi ge moditi ya mo ke mang ema mo moditi ya mo ke mang kgakalang eta
diragalang a se gona go tle o mongwe wa Moditi mo? Moditi wa morongwa ke mang? Moditi wa morongwa ke mang? Ke mang? Maria. Banna go no ba Maria, o no ba Maria ene o no ba Moditi wa morongwa o ka se fetoge. Maria o kae? O magolo. Ba re tlo fetsa nto re e dirang monne. Alright. Ke ile o tsene mo. Maria o kae? Wa bona go njwalo o ne Moditi o e leng gore a gona. O tlo kry-a gapela ba re pudi e kae le re a le tsebe gore Moditi o ile kae. Ke ne le probleme le batho ba go timela ge ba swantse ba tlhokomele bo magolo. Ke gopela go tle Moditi o mongwe le o mongwe a tle mo a tla tlhokomele morongwa. Age magonnana o tla ba Moditi o ka ena Maria bo o sa dirang ka kung wa bona a ria morongwa a ba huetse mo re bitse wa mafello. Yeah, Kate Maabane. Kate Maabane Kate le magolo a ka palelwa Moditi o swanetse o tšea maikarabelo. Kate a gona re a feta ke mangolo mmeditšeng o kae? Ema ye ke ya mang ye? Morongwe ke ya gago e pampiri koko. Alright. Ka mo di šetše di wile banna ba di-camera lokišang re nyaka go kwa. Ya ba tla wa rra tše o di swere. Ntate Mampana o kae? Ya ke nako ela jwale bo magolo a re tekateke a re tšhoge re no bereka ka mogola bana ba ka kere a kere ka kwa ntomeng gale ke di tšhele fase o di bolelela a re nyake motho go thothomela lepoka batswadi ka re o hwetša motho a fitlha ma tšhogile a re tšhoge mo re dingaka kere o tea taola go tsoge se se tsogang gana jwale re thoma ka mang? Ya ke 1-1 ke magolo mang mo re thomang ka ena a rie morongwa tama ke morongwe hey ho no ema re tlo le tšea 1-1 emang ho a le boledišiba a le tšholle dipheko le tswa le eme. ya o di gwelele ngwanaka go di gwelela ke ra o di boleditše ke go kwa kere a ke tlo bja maeke mo molomong ke nyaka maeke go topole mo ke emeng wena a seswe morongwe šidio di bole ngwanaka ka ba di lebelelanyana ke nyako di lebelela e re ke ilokiše mdala ya bo magolo a re tlo bolela gantši gore bolelela godimo a re go kwe. ya la mokwa ba ba lena gore bolelela ka dibuduang ka na mokgwa a bolelang ka gona le nna ke bolela ka gona taola di a gwelelwa o di bolediše ngwanaka se kwa šoga selo a kere o ithutile o di bone ke gale le bereka dilo tse se ke lampotane a re rekwa fa ba lebeletse ba diphekong tsaka di bele ka go sefara go boima badimo ba mpotsa gore badimo ba kwatile ka ra lelapa ebile ba fata le role ka ra lelapa ka lebaka ba re if o ne le ngwana o le gore ngwana ka ba batho ba ba kry mošomo le tsebe gore bona a se bona ge ke ba ke lebetse mo diphekong tsaka badimo ba mpotsa gore mma o motho o le gore o ne le semoya ge ke ba ke lebetse mo diphekong tsaka ba le modimo wa mogala botswa lefapeng la bopapa wa balabalang ka yona nne o fileng yone ya semoya
ke ba ke lebeletse mo diphekong tsa ka o na le modimo a tla bang potsang gore wena motho o le goreng wa bontshiwa a re fela nko o tlhokomela ena motho wa monna le o tlo feleletsa o bethile ka moleko wa street motho wa monna ke motho wa ngaka ke ba ke lebeletse mo diphekong tsa ka bona o na le modimo wa mo kereke a re kere ngwana ka kgopelong phathele o tiisitse se ka monyetsa leto godimo tsona tsela ya ya semoya ke ba ke lebeletse mo diphekong tsa ka o na le modimo wa mokgekolo a re kere ngwana ka ke gatile tsona ditšhelete tsa gago ka lebaka la gore wena o nyako mphethele ke ba ke lebeletse mo diphekong tsa ka bona modimo wa mokgekolo wa reng ngwana ka o mphethele ebile o ntlhokomele mpo nyaka matlhatse le matlhogonolo ke nna ko neletsang ka sona sera se le re se tswileng matlo godimo a bona bophelo ba gago ke ba ke lebetse mo diphekong tsa ka bona le tokološo le re tswile matlo ebile ema le wena bosio le montshegare ba ke lebetse mo diphekong tsa ka ke bona o na le modimo le gongwe wa balabala ka wena re ngwana ka ke a o bona wa lela bosio le montshegare godimo dilo tsa go tse le gongwe a ditlhakane a re o tsebe gore ke nna a re ke nna ko o bolelela ngwana manaba ka lebaka la gore wena o nyako mphethela dilo tsa ka tsa semoya ga botse ba ke lebetse mo diphekong tsa ka bona o na le badimo ba le goreng ba bolela ba re ngwana ko na le batho ba le goreng ba o rerela go bona ba o gatisitse ebile o nyako go bona ba bethile ka moloko le goreng ba nyako go chesa ka maleng ke ba ke lebetse mo diphekong tsa ke bona o na le modimo o le gongwe wa bolela re kere ngwana ka tlhokomela ona molokwane o le gore o nyako go bona ba o tsentshitse ka mara lelapa ebile o nyako go bona o feditse bana gago ka mara lelapa ba ke lebetse mo diphekong tsa ka badimo ba re ba nyaka go ba irele bona mophase o ba phasetse o ba tsebitse ka yone nne o ba o fileng yone ba ke lebetse mo diphekong tsa ka modimo a mokereke o bola le ene o mpotse gore ngwana ka se sebaka ke kgopela gore ngwana o ka mphethela tisitsa se ka monyetsa leto dimo yone ne ke mo fileng yone a lang ka tlhokomela ona mana ba mo saletseng bosio le montshegare gore ba nyako bona ba methile ka moleko ka sejesu ba re o ntse o ya tlo feleletse ebile o bone motho o leng gore tlo feleletse o robetse ka lebaka la gore se ba phethele yona nne o ba fileng yone ba re o ka phetha dilo tsa go di tla go kganyetsa lesodi lona le gone ba ke lebetse mo diphekong tsa ka ba re tlhokomela ona marumo le goreng a romela ko ona bomene mašio ba le gore ba nyako bona o bile le tšhololo ya madi ka mara lelapa ebile a se tobo ya kgale ke tobe ya one bjale e le gong ba e go rerela yone ba re o tlhokomele ona moleko le gadimo le gore ba nyako go bona ba o tsentshitse ka mara lelapa go dilo tsa go di sa tswela pele ya ke a bona gore wa kwala jwa le moko ga botsetsese Mkweli, ya le a kwana mo nka dumela mo ke dumela. ya o ka mmotšiša ke ngaka ya botšišwa Moleko a bolelang ka ona o mong ke a o itse ke o ntlisitse moya wa setlhabi sa dinoka tse di theogang beke yotlhe le e feditse beke ke sa kgone go bereka ko mmerekong o wa rereša o a rereša o ke nyaka leo nna magolo matsogo alright morongwa molwetse o re gone mo a seng a kwešiša o bo o bolediša dipheko o be le bolela le molwetse a kere o fetse o phekola motho o tshwanetse re jale o bolele le yena o mmotse gore nna ke bone so ene ka mokgo nna ke bona o ka re pholo ya gago e ka tla ge nka dira sa gore le sa gore le sa gore le sa gore molwetse ya gago se o bolela le ena mmamzebo nna ke lebetse mo dipheko tsa ka badimo ba mpotsa gore wena motho le reng wa bontshiwa ke nnete mo gongwe mo ditorong ke kgona go bona then ka bošukore le gore motho dilo tse ke di boneng mo bošong ke kgona go bona motho a gagabisa matlho ka se ke se boneng mo ditorong melong o fetse go bona dilo tseo wa di phethagatsa tse dingwe badimo ba go bantsha tsona mokgalabi o bolelang ka ena ke papaka ke ena a re šireleditseng ka mo gae gantši go na le mathata ge re phatlha mokgalabi wa ka mo gae mfisa ka nama bomene bašo batho ba le goreng o phela le bona ba le goreng ba o tsheiša wa ba tseba bona ke phela le bona everyday ene ke ntho e ke itseng e gore mana ba ka ke a ke phelang lona ene ke ba ba ntsheisang is that is why ke le be careful for bona nna ne nka o isa nokeng ka o phethela ditaelo gore ona moleko o le gore ba nyako wa bona ba bethile ka ona wa sejesu go fitlha go sa phethagala okay le ona moleko a legadimo le gore ba nyako wa bona o tsene ka mara lelapa tsena ka mo lelapeng ba nyaka go tsentsha ka mo lelapeng ke ntho e lengwe gore ba o rerela yone it's not like setse e tsenye ke ntho e lengwe gore ba e rera so nka kry-a tšhireletso bjang nna ke le go tlhapisa ka o thega ka go fa le dipheko tsa ntle go šireletsa ka thabela seo ya o kgotsofetse mama kudu ya kudu aowa ke a leboga ya ra a ka emela mola o mongwe a nape a mongwe a le morongwa a ye go dula mola and then ba fane difounu then tše a di boletseng a ye go thuša mme ka tšona ya
aga no ke leboga ge go kgotsofetse wena ba bo morongwa ba kae ka le moreteng o mote re fokotša tša go sasa buana ya o ka dulela mola mama bona bo magolo ke duma gore ge mama a feditše go be le mo go mo e leng gore o kgona go ngwadiwa kry-a difounu tša morongwa a ke nyake ga a gatlhana le mathata o tlo kry-a founela office a re ke ne le mathata morongwa e tla keno ba go hlakelele ba geno ba go rete o kae o reta ke ma morongwa ya re tlo di bona re tšhaba gore ge re ka re ya ka ku re ba le problema gore mo go šala go sene selo fola e le gore nakonya ya re beka so ba ba fa chance gore ba ba feditšeng then ba ye ka kua for dipedi ya alright ke ba bo morongwe nko morete re kwa mama banna lucky o kae ba lucky ke eng ke rakgadi Sana selo sa o la maosi ke se re tsena go mang mo ba batamele mo leraete gore ba batamele mo a ke mmatametse gannyane ke kgaogelwa ke re ya a ka batamela magolo kgaogelo ke dille ya it's right ya tafoleng go nyaka morongwa le dilo tša gago morongwa tafoleng go ne tafola ka mo batamela mo go ngaka makweng mo le Ya. mme ka moo fitlhile go ngaka kgaogelo mo nke di tee fase ngwana ka re di kore di reng tša geno tša ga bo kgaogelo ka mo re tlo kwa ba kgaogelo a re batameleng kgausore ke gore ena di reng tša ga bo šidi o teile tlhabane re di kore di reng a re kwe kgaogelo fela fela pele o na le go fela di bala pele ke kgaogelo o di lebelela pele wa di bala tobele tlogelo nako ke lebetse phokotša ka dimpontšha botsere lewala ka lelo ka timelelo ke timelo e leng gore a se ya gale ke timelo e leng gore e tlisitše lesuka gara lapa exepela phekotša ka dimpontšha botsere ba lebelebetse ntongo le ngwe le diang examele phekotša ka dimpontšha ga botsere motse ona wa tenya ko berekele examele phekotša ka dimpontšha gore o motho e leng gore o tshwenya ke modikologo examele phekotša ka dimpontšha botsere badimo ba re dipono tsone di go file mane pa fela wa lebala examele phekotša ka dimpontšha ga botsere gone examele phekotša ka dimpontšha ga botsere gone ngaka ya motswantle e leng gore o phathela tayotišitše e leng gore o tšela matlhatse ditšhelete examele phekotša ka dimpontšha ga botsere o tshwenya ke takološe mosegala mošegare reng gore o tšela dimpho tša gago examele phekotša ka dimpontšha ga botsere gone bomene mašweu e leng gore ba segale bomene mašweu e leng ba leng gore ba segale wena e leng gore a ba di tša nnete examele phekotša ka dimpontšha ga botsere o motho e leng gore a ba tsoga gabotse examele phekotša ka dimpontšha ga mogala bo re tlang phasitše seolong se se bulegileng gore go le ja kgone go tsamaya gabotse mo kwa mma gona ke nnete ke latlhegetse ka gore ba nthunyetse bana ba babedi ba tlhokofala and-e ka mo vele a gona motho a nratang dilo tsa ka di loke gore ntho e nngwe le nngwe ke e etsang a e loke and-e le tšhelete a e dule mo nna kore ke tshwanetse ke struggle mo ke tlo kgona go ja ee ke a mo utlwa fifi vele ka gore gagolo ke tlhokofaletse ke mme ka tlhokofalela ke bana ba thuntso
Etsena lipheko tša ka dimpontšhabotse ba nyako bona o tsene sepetlelo satho etsena lipheko tša ka dimpontšhabotse gore motho e leng gore o pheketswe mapheko a ra tsela tša gago etsena lipheko tša ka dimpontšhabotse gore o gatišitšwe mo tsena etsena lipheko tša ka dimpontšhabotse gore motho e leng gore o tshwenya ke sebabo. Ka nnete nna kore ke kgatisitswe and-e ke tshwenya ke leoto lena kore le site le la kaofela a le bereke go bereka le and after all ke tswile dilo tse ngata diboko dinoga ka mo di le dinoko and still le gona no ke santse e ntshwenya ntho and ya nketsa gore e ntshware le mo fase ga matswele le kamo. Pheko tša ka dimpontšha gore badimo ba re phethatelo tišitše ka gore ba nyako bona o tsene sepetlelo satho. And ke nnete sepetlele vele le mo ke tsamayang ke kereka teng ba mpoditse gore batho ba ba ntshwereng magotla ba mpatla sepetlele a ba batle bophelo baka. Le tlhoko go berekela motse le mo meleleti. Vele wona motse ke alla ka wona ka gore a re robale vele go ne le merubi se e tsamayang le nonyana e le nngwe a ke tsebe ka Sepedi ba e bitsa eng yalla and ya feta ka bo 7 re santse re jika mo jarateng. Timang ka gara lapa go ne diphoofolo tse di kitimang ka gara lapa. Ke nnete mo mazenkeng mo dimo di a kitima re sa robale and as for mo ke tla kamo go sa ke tla kamo gore a ra robala kaofela re utlwa gore go ne le sekgateledi jaanong ka ba botsa le bana ka re ntate Moremi ke mmone mo YouTube a re bofa dieta jaanong le nna bana ba ka ke bofa dieta ke ya ko ntate Moremi. Ke tlo go hlapiša then ka go fa ditaelo gore o kgone go itšhireletša. Ke nnete ntse ke llela gore le ka tla le tlo mperekela ko lapeng re ya leboga no o Yeah. tla le tsona ga botse magolo go ne mohlakola shu Yeah. mme o a kgwela mme o boletše gore go na le mahu a mantšhi a bang gona pheko shi magolo mo shi o ba boditše ka phekwe o rile ke eng Tokološi e riang tokološi e tla mo lapeng e le tšela mahlatse le dimpho tsa lena. e tšea mahlatse e tšea le dimpho lehulela le lentšhilela mola o bonang pheko tše ka moka mo dirobetše di itia mohlakola go riega moo o ba thuša bjang moo Ba nyaka go phethela ditaelo ba tišitše ke tše diwang ditaelo tša meleko ya le tšeo thibela mahu. ya re di phethela bona goba re phethela ka gae goba re phethela ba ba robetšenku Ke thoma ka go bereka motse le go ba alafa. wa di bona pheko tša ga gore di a bolela Thokoza baba. alright re ya go leboga ngwana ka o di boletše ga botse mmetheleng matsogo wena moditi Yeah. o ka tlalletša ka la goreng Nke re kwe moditi ka mo gore ena gore bjang ye o ka tlaletša bjang ngwana ka nko di gwelele gore o ka thuša mistress a re rekwe Baba Moki nna ke bona gore nto swantšeng re dire gore swantše go berekiwe motse pele ga go fetša go berekiwa motse re thome re thibele mahu a tsenang ka mogare ga lapa re robadiše bahu ba ba seng ba robala ba e leng gobane ba robatša ba bang. alright ge le lebeletše mo mahu a hlola ke eng banna mahu a sethunyane go tsena ka moka banna ke ile Ke dira ke dira le tlo di kgona dira tše ye thokoza baba. lo di kgona Thokoza baba. lo di kgona bjang O tseba ke sehlare. o tseba ke sehlare Mm. so lena le tseba dihlare lo lwa le bona Thokoza baba. alright o lela mo batho matsogo a batle ba gago magolo mo e no ba kana mogolo ke magolo mang alright ya na ke mbatamelang kgaogelo o kgotsofetše ke le bana re tseleng kgaogelo ke kgotsofetse mare ntate Moremi ke batla go wena o batla nna ke na le mathata over aowa ke gona ke tlo thuša lekgono mama gore
gagolo on nka se tsamaye nka se boele morago ke batla go bona on Monday. a gona bothata mang ke a leboga mara o go kgotsofaditšeo o go kgotsofaditšeo O nkgonofaditse ka gore ene le taba ya bana ba ba thuntsweng ene ka mo ko mabitleng ya bana ba ka le ntatwaka go ne le ntho e e epang go ne ntho e epang Ee. jwale ka ge e le ngwana o monnyane a sa dithuta koko o ka mo fa mantšu a dikeletšo wa reng go yena a ke mo fa 100%. Alright. no re a leboga Keletsa ye pele o santse a le ngwana a re golele A a le thuse golele. setšhaba sa modimo. re a leboga Ee, kuku batho ba sokola ka montle. thank you kuku ya a go tle ba gabo ba tle ba morete a nakeng batamela mo tee ba ka gae ba moreta ba kae tla leboga le ngwana mme wa papa thalo go gautso o emetše ka thoko batamelang kenu le kuku batamelang kenu matome swara kuku mola letlekeno le yena ya gore ke ba gamang tate malefo alright ya mo re tlo tseetsa kutullo mmaphetho jwale re išeng tsebe ba ga mmaphetho re kwe ngwana gore di tiela kae matome kuku a draiso kuku a bone banna se ke la makala gape nna. ya Ke tšhaba o tlhore maemiša ya o nyaka re yang o ka mmona ka lebelela kumo mara wena kukwa kemere e kgone go jika so moseletwaba go lokile koko go lokile dula kana mokgwa dula kana mokgwa koko go lokile le bana le nna mo wa bonalane ya go lokile a re kwa ngwanaka o ka ne di kgwetsa koko a re tšhele tlhabana magolo re ke gore diriša kae ya o ka re fitlhile gona mola re be re ya gona a re kwetsa magolo re direng ge ke tšholla dipheko tša ka di wa ka timelelo timelo e leng gore a se wa selo se se go timeletseng a se a timela gong jwale ke kgalenyana se timeletše koko o ile wa tšeelwa seaparo se se tšerweng a se a tšewa fela se ile sa tšewa sa berekiwa ka dihlare e le gona go thebola mmele wa gago e le gona go go sepediša le dilo gore o se ka lokela ke selo mo bophelong ba gago koko motho e leng gore dipono bo bontšhiwa e fela ga di sa tswelela wa bontšha gore ge o tsoga di lebale e be le swiswi lebaka keng lebaka ke gore dipono tša go di tswaletšwe di ribegilwe gobane ba ile ba re ge o ka ba bona o tlo ba šitiša go phetha merero ya bona mo godimo ga bophelo ba gago koko ge ke tsena gare go lona lapa la gago ke bona phaphego ya mokgoši koko lapa la gago ga se la tia lapa la go ga se la ema gabotse gobane go na le dibatana tša senama le tša semoya tše ba di romeletsang gare go lona lapa tše e leng gore di le bakela leswiswi koko gore go se ka loka selo gore manyalo a se ka tsena gore bana ba se ka rutega gore go se ka ba le tšwelepele ka mogare go lapa ba le phethela ditaelo tša leswiswi koko sepetlele dipetlele di butswe ba nyako wa bona o tsene sepetlele o tlo palele ke gotse go tle go be le phaphego ya mokgoši ka mo lapeng o kgone go furalela lapa la gago koko motho e leng gore o file mahlatso a tšhelete e fela aowa dilo di rebegile koko go a gana mokwa koko ke mo theeditše ya maoto a ke le bona ke sepela so a ke abelwa ke lesone ke be ke betla ke selo mo maotong ka mo ngwakong ke lela selo se mpetha maoto modimo a mpete ke robetse se ntshwara ka mahetla se mpušetša morago se nkiša maotong a mpete and then sa bobedi bana baka ba tsamaile ba pataletše ba ile le naga a ke tsore ba kae
ba babedi ke ne le ba babedi a ke ne ngwanenyana that's why ke tlile mo ke tlo kgopela thuso ke leboa bo magolo ga ba kgonne go mpotsa gore ka mo lapeng o nwa metsi koko tšo tswela pele ka dipheko magolo. Koko, ka ge ke boletse ka taba tša lapa la gago. Ke boa gape ke tsena tabeng ya sedimo. Go na le mokgekolo mogolo. O tswalela ga bomma. O alla o furalla lapa. O a makala gore gobaneng dilo di sa loke ka mogare go lapa la gago. Le go le furalla. Ba le ba lekgotla la leswiswi. Ebile ba huetša lapa la gago ka leswiswi gore medimo ge o lla e se ka go kwa. Koko mathata lapa la gago a gola golela godimo. Go tlo ba boima go a kwa pele. A go ilo loka. Ka dirang gore go loka magolo. Koko gore a hwetše thušo. Gore lapa la gage le berekwe. Re lwele dilo tše e leng gore di a romeletšiwa ka mogare go lona lapa le. Re reke memoya le seswi e leng gore ba e romeletša. Gobane ka mogare ga koko gare ga keiti ya koko go na le dihlare tše di epetšwego. Ke tšona tše e leng gore di bakile bothata ka mo lapeng di a phatlalatša bana gore ba ye le naga. Koko lapa la go sentše le berekiwe le epolwe dihlare tše e leng gore di epetšwe le gašiwe le swariwe. Re boe gape re tsene tabeng ya bana re lwele go buša bana ka mo lapeng gore go tle go be le bophelo re ba sware. Koko ge ke tsena gare go bona bophelo ba gago mmele wa gago a wa ema gabotse. Koko o ile wa gatiša selešo sa maoto ntle go keiti ya gago ya sepela le mmele. Koko dipheko tse ka di re ko go botse gore molekolo wa maoto o tle go tlala ka stroke. Seria gore mašola a gago a mmele a se ka ba le maatla mmele wa gago moleko mongwe le mongwe o kene koko. Jwale magolo motse wa koko a o gabotse o ka neng go o bereka. Nka kgono ya ka weekend. Ka weekend o tla ya. Thokoza baba. Koko bana ba gage ga ba sa tla gae. Thokoza baba. O lebeletše ditaola tše bana ba ka ba ba rakile ke eng ka mo gae. Sera sa koko ge ke tšholla dipheko tšaka ke motho wa mosadi wa mohlologadi wa ngaka o tsena kereke ya sefapano. Alright. Jwale a re kwana nna le wena magolo koko ga a bone bothata bokae. Bothata bo thomile ge koko a thoma koko o ile a teiwa ka moleko wa hlogo. Moleko le o hlogo o ile wa sepela o a tšhabela mo hlogong o a šarakanya le mahlo ke moleko ke lepheko. Wa se ge ke tsena ka gare ga bophelo ba koko koko maphelo a gage ka moka a beetšwe mapheko ga go loke selo. Moleko le o hlotše mahlo a gage a affectile ke moleko la wa hlogo o ba ileng ba motia ka ona. Alright. Matome o tlalletša ka goreng jwale ka moditi. Ke tlalletša ka gore e ke lebeletše dipheko tša rena mofase ke tlalletša ka gore ba phethele badimo ba bo bona. Ba ka ba phethela ka go dira bjalo ka gae ba phasa ke mo dilo di ka kgona go tobeela sekeng gore le bana ba ba tsamaileng ba kgone go boya ka gae. Alright. Magolo o boletše taba ya gore o tla thuša koko ka mokibelo o tla bone le yena. Nka kgona go ba le yena. O ka kgona go ba le yena. Alright. Koko ba re ba tla go thuša ka mokibelo ba tla go riela tše ka moka le bana ba tla ba buša ka gae. nka leboa bo magolo ke be ke re nyako le bontšha leoto la ka gore ke tswileng ka mofase a leoto. A re bone koko. E be e le patamela ka mo motala. No ba tla go alafa lona koko. Ditabaši di ba di boletše o a kgotsofala koko. Ke kgotsofala kudu ebile tše dingwe ke besese ke fitlhe kudu mo tsona re nka di hopolela ka baka la gore ke no thomantse ntonyane ya ke re ke leoto lekoto le jale a le sa kgona boela ke enone. La le bona leoto la koko a kere le tlo mo thuša le ka lona a kere bo magolo. Thokoza baba. Re a leboga ba ga bo magolo ba kae le ditsebe a kere.
o dula o nnoši koko ya ba tla go thuša banna ba thola magolo matsogo banna ga go tle ba gabo ba tle ba mo fe sereto tla lebogiše ngwana ka re la tšhoga ge re tla le reteng la tšhoga tla le lebogiše ngwana o banna ngwana le go le leja kano a go no ka kgonang go reta go wa lebogiša gabo ngwana eno le go sa rete wa mo lebogiša go molato felo a ke re o dirile nto botse le kgono ra e bona ee tla re mo lebogišeng ga gone molato bana ba kanna ya o moteo ka ga ke lena sese sereto se tšea ke mang ke tla ka mo go nna a ka monpute o rata bantšha re go tsema re go leboga ra go tseba ke re ngwanaka nka thoma ka go le dumediša ka moka age nna e le gore ta go nako go kgone ya mara empa nka mo lebogiša dilo tše botse tše e leng gore wa diria gona bjale le gona go mo lebogiša gore ke duma gore nka ka tšwela pele a thuša bao ba tla tlang go wena ba tlo hloka thušo ke re tše botse motho wa itirela nna ke re tšwela pele nna re ya go lebogiša re tlo no bila re na le wene mehlala ka matšatši re tlo no bila re go support-a tšeo di rea gona bjale ke mediro e mebotse nka o ka tšwela pele o di rea gona sone aowa rena mantšu a mabotse ya ntho o mong mo phe mong ke re tšhele fase re di kwe gabotse tla mo pele ga baba mo a e batamele mo papa go lebo ya setulo sela sa tate se kae ya ke tumetse kgwele ba gabo ba ka batamela ba kwa yana gore na o di tšhela jwang ya mmagopontsho tla ngwadišetše makoko leina mo re tsebele gore o tlo thuša e tla magolo tla ngwale leina la gago mo ya a re di hwetše re kore di reng tša tumelo o itumetse e kgwele tla magolo o širile camera mo ya ga re di bolediše mo ngwana ka re di bolele re di tšhele ka moka fase ya Tedium Rock ya hankere di kore di re ke weng Di bolediša pele. Thoza baba le bona ka le wele ka timelelo e leng ka mogare ga lapa la lena tate ge ke lebeletše dipheko tšaka ke bona ka mogare ga lapa le lena go na le diphoofolo tše di ketimang ka mogare ga lapa la lena ka gobane go na le leswiswi ge ke tsamaya dipheko tšaka ke bona ba le gatišitše ebile ba le reretše morero wa matheka le tshwenya ke matheka ka gobane go na le sera sa monna se romelang marumo ka mogare ga lapa la lena ge ke boa ke tsamaya dipheko tša ke bona le motho wa mahlatse eupša ditšhelete tšona le di tshware gabotse ge ke boa ke tsamaya dipheko tša ke bona go na le ngwana wa sa tswang gabotse ka mogare ga lapa la lena o tshwenya ke moleko wa modukologo ke boa ke tsamaya dipheko tša ke bona ka mogare ga lapa le lena ke lapa la sedimo ke boa ke tsamaya le dipheko tša ke bona mokgalabo wa tšhupo a bolela a re ngwana ka nna kgopela le ntsamaele dinokeng ka gobane go na le leswiswi le tshwanetse le tlhapile ka mogare ga lapa la lena ke boa ke tsamaya le dipheko tša ke bona go na le mokgalabo wa llang a re ngwana ka nna kgopela gore le ntšholeleng bjalo ka mogare ga lapa la lena ka gobane ka mohla mabedi le ga bona le lena go boima ka mogare ga lapa la lena ge ke ba ke tsamaya le dipheko tša ke bona go na le dira tše di rerelang lehu ka mogare ga lapa la lena lehu le le tlang ka moleko wa mogatišo ba re morago a se mo ba yago ka gobane ba nyaka go bona ka mogare ga lapa la lena go na le lehu le le tšwago ge ke boa ke tsamaya le dipheko tša ke bona
Ge ke ba ke tsamaya dipheko tša ke bona lelapa le lena lelapa le tletseng ka mahlatse. Ge ke ba ke tsamaya dipheko tša ke bona le motho wa go bona baba. Epea ditoro tša lena di tswalegile, badimo ba kgone go bolela le lena gabotse. Ke a mokwa pa. Ya ke a mokwa le gone jwale moleko o ko kwa mo kwa letheka. Ke bolaile ke noka beke ka moka le gone jwale. a ke re ganyane bomagolo ba ba feditšeng mo legoganeng ba ye ka morago le batswadi ba bona go na le dipudi ka mola morago. Dipudi di fihlile ka kua morago ba ba feditšeng ba ye ka kua ba ye go amogela dipudi. Banna ba dipudi ba re dipudi di a gatana ka mola ke tše ntšhi. Ya le ka tšwela pele. Ge ke ba ke tsamaya dipheko tša ke bona sera sa mosadi se se beileng mapheko godimo ga sedimo sa lena. A ka boeletša. Go na le sera sa mosadi se se beileng mapheko godimo ga sedimo sa lena. Ke a mokwa. Re alafa buang boitumelo ke itumelo. Tsosa baba go re alafe mona tshwanetse re mmereke maoto ka gobane go na le moleko wa maoto o leng godimo ga gae o ba mo rerelang ona. Re be re yo gaša motse wa gae re o thega re miše dinokeng re mo hlapiše. Ka mo gare ga lapa le lena tshwanetse le ire bjala le phasetše sedimo sa lena ka gobane se a lla. Ke a mokwa pa. Re be re thibele le lehu le le tlang ka mo gare ga lapa la lena. Šidio. Sebesebe o tla lletša ka iwele ka ge o le modite. Ke tla letša ka gore re tlo ba thuša. O bonang wena mo diphekong? Nna mo papa ke bona moleko o ba meitiang ona ba mo gatišitše pele ga jarata mo gating mo e le goreng ka gae ga lapa ga gona boroko le ena ka matlho a mabedi wa bona gore go diregalang. Ge ke tsamaya le dipheko ke bona papa nte ke ka botša ka re ga lapa la bolena go na le a ileng a ba le sedimo goba go na le a ileng a thwasa. Nna mo ke nna ke nno. Pheko tše di mpontšha gore kua moragorago go na le pheko tše dingwe di a timela kgorong ya ga bolena ke tsona di le tlholelang mathata di tswalang dilo ka moka. Le wena ka matlho a mabedi di a bona gore ga go loke selo mare badimo ba re etla nokeng gobane modimo mogolo modimo wa tšhupe mo a romelang o romela nokeng a re tsamaya le o ntlhapiša papa le tlošeng tokološi e sepelang le ena. Ge re tlošitše tokološi le susu le tsamayang le ena a boe a peele ba kgalabe jwala gobane taba eno ba e tee e le yona yo fela gobane ke motho ba mo rerelang lehu bošego le mosegare. Tokoza baba. Le kwele baba. Ke a kwa papa. Ya ba re ba go fa kalafi bana ba gago le ka bolaišana le fana kalafi neng jwang la fana diteiti ge e le gore motlho mongwe kwana le bona re tla letle le mpheteleng. Ka leboga nka leboga ge ba ka nthuša. Le a kgotsofala pa? Ke a kgotsofala ke a kwa dilo tse a di bolelang ka moka tse dintse ke a di itse. Dilo tše a di bolelang ka moka o a di tseba? Tse dintse ke a di tseba tse dintse neiše ke ka tseba gore go tsamaya jwang. All right. Nna ke lebogege go kgotsofala wena. Ya. Ba kae ba bo nna ke mmitša Mohlanka ba kae ba bo Mohlanka e tla le moreteng re tlo kgopela gore le batameleng ba ga bo bana ke ba papa go lebo. ya a re lebogiše ngwana malome o mo kwela kere ya wa no re mo apeile mo kolo bodule ya gale re mo phetola ka makhureng a re mo leboga kere. Nna ke thome ka go dumediša setšhaba ka moka wa emeng mo ke mmapea Abraham ke moroka metsi a pula tša matlorotloro. Ke itu ke go kwele ngwanaka no ai ne wa di bona re tshepe gore o tla thuša le mogalabe. Nna re batoka ba mamphela re bone la kupa la mosalero mo kupeng la kupa re boang gona ba re ke kupa la bašimanyana re boga mohlolagadi ya tlhologoro
mo ba re ga di kgorogoro re ba roka metsi a pula re ba bina tlo shata mogolo pula ga ene Aine. Age. Tate mogolo. A re feteng ka mo bukeng. Ya. A e batamele mo papa go lebo mo. A e batamele. ya magolo Kate a re batamele ngwana ka batamela ke ya ba ga bo magolo Kate re batamela gausi ga a fetša go bolela le molwetse ya gage re a tla ra mo lebogela se ke ra go bitsa ra kry-la ka kua morago ga Kate batamela mo wena wa bo magolo Kate ga a fetša mo re nyaka wena mo re tle re mo lebogiša kere ya a re tsholole ngwana ka re bone gore tireng tša gago Kate ya man ya ei wei bo di bitse bo ngwana a ke sepela le dipheko jaaka ke bona dipheko jaaka a ke lebelela dipheko jaaka ke bona badimo ba mpotsa gore ka re ga lapa go na le motlhako le le gore ke sepela ka le dipheko jaaka ke bona a ke sepela le Wa bona bua le Kate wa tlo go bona jwale. tsekiša wa thoma fase Eri. ke sepela le dipheko jaaka ke bona dipheko jaaka di tia motlhako le gore ka mogare ga lapa di tia motlhako le le gore o tswa morago mašuping ke sepela le dipheko jaaka ke bona ka mogare ga lapa motse o se wa tia o se wa ema gabotse motse o ka mogare ga lapa go na le batho ba e le gore ba o phaseletša batho ba e le gore ka mogare ga lapa ba nyako go bona go na le lepokisi ba phaseletša bošego le mosegare batho ba bošego ba rata bakete a ke lebelela dipheko jaaka ke bona tšhologo ya madi ka mogare ga lapa ke bona mogalaji a mpotsa gore ka mogare ga lapa go tlo ba tšhologo ya madi ka mogare ga lapa ke bona go na le sera sa monna se e le gore se tsamaiša tokolosi e mara le yona a ena matsa ge motse o ka berekiwa ba tlo kgona efeng ke sepela le pheko jaaka ka mogare ga lapa ke bona le kgarebe le e le gore ke bona le kgarebe le e le gore ka mogare ga lapa le ka letlhakoreng la bomme le dišitše sejišo a ke tsamaya le dipheko jaaka ke bona le kgarebe ka mogare ga lapa le e le gore a le tsoge gabotse le šetse ke bomene mašweu morago le ba e le gore ba mo rerela moleko o mogolo moleko a sethunya moleko e le gore ba mo sepelela sera sa monna a ke sepela dipheko jaaka ke bona ka mogare ga lapa go na le mahlatse a e le gore mahlatse a ditšhelete a ke lebelela ka mogare ga lapa ke bona mahlatse a ditšhelete a e le gore a ke lebelela ka mogare ga lapa ke bona ditšhelete tša ka mogare ga lapa di tswaletse a ke sepela le dipheko jaaka ke bona mosadi ka letlhakoreng la bo papa a itia mogoši e le gore o tia mogoši mabapi le go bona ngwane ya e le gore ga a tsoge gabotse mabapi le go opa ke tlhogo ngwanyana a ke sepela le dipheko jaaka ke bona mokgalajwa e le gore mokgalajwa ke bona mokgalajwa a ke sepela dipheko jaaka ke bona mokgalajwa ka mogae wa mopedi e le gore o re ditsela tša lena di botse mahlatse a lena a gona e le gore ke bona mokgalajwa ya mopedi e le gore o re tsela tša lena o bebetse tsela tša lena mapheko o lebeletše mowe mma go rena Kate go o lebeletše moo gabotse koko o tshwenya ke eng koko o tshwenya ke gore ka mogare ga lapa la gago batho ba bošego ba mo phaseletša bošego le mosegare lapa la gago a se latia alright lapa ga latia ya bobedi koko o tshwenya ke eng
koko o tshwenya ke sera sa monna se e le gore se tsepediša tokološi ka mogare ga lapa. go ne tokološi ka gare ga lapa. Sa boraro ka mogare ga lapa bomene Mašweu le bona Šiba ba mo sepelela sera sa mosadi ba nyaka go bona ba mo mteile ka moleko wa sethunya. moleko wa sethunya. Then o mongwe gape ka mogare ga lapa ke bona Mokgalajwa ka lehlakoreng la botsatsi e le gore le ena o ba beetse mapheko mabapi le mahlatse a bona ditšhalete mabapi le mahlatse a bona ditšhalete o re begile ditšhalete tša bona. swanetše re dieng mabapi le taba mogala boo. Ba santse gore ba mo apeele jwala ba mo kgopela gore a tle a kgone go ba bulela dimpho tša bona ba phakolole lepheko leng. Alright. Koko botšiša mo o hlokang go botšiša. Wa mo kwešiša. Ke lebohile ka go kwešiša Sepedi la seng feta ke tlwaetse Sezulu. Papa go lebo translator. Hlalosetše ka Sezulu Tate Mampane. a re wa mo kwešiša nnetena o gopela go le fetola ka Sezulu. Owo ka fetola ka Sezulu koko. Ngiyabonga kubogogo lokukhulunyiwe ngiyakwazi ikhanda lona into engiphathayo yilo elingishukumisile nenhlanhla zona zikhona. Imali yona ikhona ngayiphupha abangipha imali kodwa akwenzeki. Ubaba wayesebenza eSporenet basibiza bathi sizosayina sigcwalisa amaphepha selokhu sagcina lokho bathi bazosibiza kuze kube namhlanje. Nangotshwala ey'nsukwini ezindlulile ngizwe nginukelwa utshwala lapha ekhaya ngase ngatshela iy'ngane ukuthi kufanele senze utshwala. Ngiyabonga. Yeah. Alright. Koko o boletše gore go ne tšhelete ya batswadi ba gage sa le ba bereka senke ba ikhwetše. Yeah. Badimo a ba hwelele. Tšhelete la ba re gore le ikhwetše koko le swantše la apeye jwala le o fa mogala bola ditšhelete tša gage di kgone go bulega di tle di kgone go fihla ka gae mogala bo mo a leng gona a kgone go kgotsofala. Pheko tša gago Magolo Kate di boletše ditaba gabotse thwi a re kwe mothuši wa gago gore yena a ka lahlela a mabedi a reng mo gongwe a ka itšea ka Sezulu a re kwe. Nna ke re Kate a sentse gore o mo hlapiše o mo lokišetše motse gore dilo tše tša gago di kgone go sepela gabotse. Alright. Koko re ke Mozulu nke le etšeeng ka Sezulu e rapeletšeng ka moo. Nna ke se tsebe baba. Yeah. Ba kae ke ba ga bo mang? Re a leboga. Ya Magolo Kate a re mo lebogeleng batamela. Ba kae? Batamela wa ga bo Kate re mo lebogiša ke re. Ba ga bo Kate ba kae? Yeah. Aga a pele ka setsana le tsama hlakalang bana. Age ngwana lena shu le ya kgotsofala ka Kate a le kgotsofale ka mokgwa a riang mo fensereto. Yeah, o lebogiša ke mang? Ke wena Koko. Ke a go leboga gare ba leboa gare ba diphuthi sereto a ke se tsebe gabotse nne nna re boa mašiša magolo a banyapa hlabirwa re batho re magokudwana maswana ya bokgatla a tlotloma ba boa a tlotloma ke a go leboga gare ba leriana o berekile ka kudu phuthi seo se tletšego mo re se bone le kgono Ba ga bo Kate a wanke lehlakeleng bana Kate a tla ngwadiša ke re. Kate tla ngwadiša le A tla ngwadiša re. Alright. Itaga ke mang? E tla le molwetši ya gago le tla le ngwadiše jwale re tsena ditabeng. Bo molaola tla le yena. Aga re ya go khuduwa gape. Yeah. A re nyake gore batho re ba kgethele gore ba swanetše gore ba tle ba thuše bomang
Matšatši Phaka, Batamela Motswadi, Selina Makgopa, Ana Maila, Selina Nkosi, Didikwa Phahlane, Aga Kuku, Shiwe Hudua Kuku, Utope, Maguponso Kantukai, Mahulu Mudito Mutiate again. Tawe ya meka Mukuku. All right, Arbone. Hudua. Topa ete Kuku. Kuku kgetile mang? Mpho Mafungu. Mpho Mafungu ya shu ke tshupe tla o eme mo. Mpho Mafungu re batame. Kuku dula mo. Yo, Sorry. sisi o sa hakile. Dula mo Kuku. Kuku wena dula mo. Kera Kuku dula mo. Mpho Mafungu shu ana ke tshupe. Monno banna ga phekola o itia tshela. Alo nyaka space. O nyaka space. Go no mongwe a khudileng a topileng. Ake fe Mpho Mafungu. Mpho Mafungu. Kuku ka mo khuduile o topile mang? Monna camera re go shiri. Ya le ka dula fase Kuku. Mapule Magoro. Mapule Magoro. Mapule Magoro. Mapule Magoro a tle ka mo. Tshwarele mo mama. Ka batamela ka mo lena le kgethileng batamela mo go nna mo. Sepela mphe phone la ntate mampane. Mapule Magoro. Mapule Magoro. And then o mongwe ke mang? Minki Siete. Minki Siete. Minki Siete. Ba ba feditšeng ke kgopela le ye ka morago go na le dipudi ka morago. Minki Siete. Mapule Magoro. Mapule Magoro tla. Dula mo. Mfo attenda mtswala abutiro ka pelanyana mo. Minki Siete. Minki Siete. Ba ba feditšeng batswadi ba bana ka kua morago go na le dipudi. Go na le dipudi ka kua morago. Minki Siete. Aba batamele mo magopontsho re bone. Boetšang kua ganya. Mongwe ka fetša a fiwa pampiri ka mokgomong ka moo. Ke kema. Mama, o tsala mo ya gago. Kuku o šetše o mmileditše wa gage. Ke go kwa. Kuku mola setulong o swere pampiri. Wa kwa. A ke re wa ka mo kuo. Wa ka mo kuo we. And then pampiri ya Kuku šile Kuku thuša ke mang? April Malapela. Malapela April. Go tswa Kgobokwane. April Malapela. Malapela April. Yeah, April Malapela. January, February, March, April. Yeah, re ka no tswa re buile ka mo ba sa lokiša ka mola. Kuku tshupe.
re fe ditaba gore mo bua le re o bereka buang le koko. Makenzo a e bue ka mo tloga ka tšhela ka pomo. Dipheko di wele tše re jaanong ke dintsheba ja bo dintsheba ka mara ga lapa la koko go ne le boloi bo bane ba tsena ka marata ba lapa la koko gobane lapa la koko ge ke tsamaya le bagalabe ke ba bona ka mo ke bona e lelapa leo bane le fedile bogale mara ke a kgotsa ke a makala badimo ka mare ga lapa ba gona mare ba palela ke go thibela marumo a tsenang ka mare ga lapa gobane marumo a tsenang ka mare ga taba lapa ba gala ba bolela ba re marumo ke a gale ao bana tsena ka mare ga lapa gommene ke bona modimo mogolo modimo a tšhupe wa dutseng lesusung a ne le modimo a sekereke ba re koko santse ra phethe ditaelo a tiišitše gobane ka mogare ga taba lapa ke lebelela bagalabe ke lapa le gobane modimo ore santse re ba hwetse dipheko tša pudi ba mohlabele pudi ba kgone go hlatswa lapa le gobane lapa la kokolo le ne moraro mogolo badimo ba gona ka mare ga taba lapa la koko santse re a phethe ditaelo a tiišitše gobane koko o bolabala ka pelo mo lebane koko ke bona moleko mogolo moleko wa letsogo o bane o tsamaya le yena moleko o bane o ya le yena ka mmele ebile o mo swariša le loto tabe ke tabe o bane ba e rerile bošego ge ke butša mogala bontshotshonono a re ke nte o bane ba nyako bona a hwile ba re ke tabe o bane ke sephiri ka mare ga lapa ka mo mogalabe šo ore bothata ba se ba kgolo ke ba gaufi mola bothata ba bane a se ba kgolo ke ba gaufi koko ka kua wa bolela gore taba ye ke taba o bane le sephiri ka gare ga lapa le kgone ge ke butša bagala ba re ngwana mošimanyana o lekgotsong o raregile wa makala mara gore taba ke tee e tla kwagala ra kgoro wa legodimo gobane modimo ke ena a botšene dilo ka moka ga tšona go nyakega gore go tlošiwe lesusu le ka mare ga taba lapa mo lebane ke motho o bane ka mare ga taba lapa ke bona ngwana wa legarebe o bane wa ema ba re modimo gore ke go botše ngwanešo khutlo tše nne tša lefase ba go lebeletše gobane mahlatse a gona ka gare ga taba lapa la geno ge ke tsamaya ke botšiša bagalabe ka mola ke bona mogala bo mogolo wa tsogang pele wa belegang sebelega papago wa go buletšeng mahlatse wa go buletšeng dimpho mara mogala bola o tsamaya le tatago ka motsogong la bommago tshogonyakatšana le rena ke a tlemolola tše ba di bofileng di tla tlemologa ba re santse re phethe ditaelo mokgekolo re namele thaba re go tiele ditaelo tše kgolo gore dilo tša geno di kgone go ba le sedi kganya di kgone go tlemologa ka rata ba lapa walla modimo wa go kwa se se leng gona ke gore santse re go roše modimo la geno o kgone go ba le wena ka metlhala ka matšatši ya mokwa mpa gongwe ke a mokwa ke nnete leotso lona aowa leotso le ampore le mpolaya nyakile go hwa ene le gona matsogo a ka menwana ye a e bereke le lona ebile le a thuthumela nna ke no etša gore aowa ke di-arthritis ke kgopela kalafi gore ba ke bang kalafi ngwanenyana ke ne le yena wa ema o ya kua le kua ba nyaka mebereko a ba e kereye ke ne le o mongwe gape wa sekolo ngwana šo o dio kore tlase engwe le engwe ya e tsenang o tlo e feila kgona e phasa jalo ene ntho e mo senyetša nako ene o bolaya ke pelo ka gore wa tseba wa tsoga mašego ka bo 3 ka bo 2 re ke a bala a go no tshwana fe kore le nna ke mo lebeletše ka mmona gore ngwano wa bala mara ka mokgwa ke mmonang a di mo tsene gabotse and then gape ke motho e leng gore wa aga every year kore ile ka aga ntlo ka 2010 e ke thoma wa aga ntlo ele be le 7 room ha e sale e dutše ka ona mokgwano ebile ba e shaeditše ntlo ya gona e le ntlo ya polane
ke patetse 26,000 ntlo eo ke bolela jwalo mamotlha ke ithubile flat ebile ke ithomile ka boso yala a ke tsebe gore na ntlo ye ke ithomileng ye ke tlo e fetša ofo le yona ke tlo e dira ka ona mokgwano wena go betha ntwe legadima left and right gone jaanong ke nako ya dipula aowa ke no phela ke tšhogile tlhe bathong se tšhoge koko ke leboga go kgonne go tla Tšhupe o fe ditaba Tšhupe di a tšhela Tšhupe taelo wa gago e gona yo o baneng ka go tlela le yone o duana ya wa nwa mara pele o ka nwa taelo ela ba re ke kgopele badimo ba re ba go tlelele metsi o nwe metsi ke kgopela magolo e le go ngaka e le go kgotatswa bule ko trankeng a tle le taelo ba galabi yo bane ke e fagile ka 2 liter kokwane kgotatso ba re go ne taelo ka bula morago ya ke boima ka mara ga lapa la koko gore tle re fenye dira santse re tsene mosegare di sa tswele ge re ge di goroga ba kgwetse ka gara lapa go berekilwe lapa la go koko le nyokotiši gobane mahlatse ona a gona ka mara ga lapa se segolo ke thapelo koko ba re santse re o rapela ka mehla ka matšatši gobane modimo ke modimo bana o rata thapelo mešogo le mosegare digagabi di agaga ba ka gara ga lapa ga di fe bana boroko go tsamaya ditšhita dingaka ditšhita dingaka tše dingwe ba re ke dikodutala and then every kore ntlo ela ke rile ge ke re ke a e agela mathomo ke bolaile dinoga ke se borena tše kae tše dikgolo se yona ya tswa sera ke ithomile le yone dinoga di no tswelela baagi ba di bolaya dinoga tše ya no Tšhupe ke a leboga nna ke leboga modimo le badimo ba ga tlong ke leboga baroka ka moka ba kgone kopana le ba bomme le ba botate gobane ke gale o duka ke gale o raregile mo lefaseng mara ka modimo a phelago nna ke tle go thuša ka modimo ka gobanerena re le motlhe re phekola motho ka sepiring mara ke kgonne go botsa tatemogolo ka mogopela ka re se ntsogele bogale ke mothuši ya ke tlo go thuša koko no ke a se leboga gona ke tlo go thuša banna bethelang Tšhupe matsogo ya le kgotsofetse koko ke kgotsofetse kgotsofetse ya koko ba re o eme mo mogala bo re ba sa bula tranka gage o tšo o eme mo a tla go fe ditaelo ke a leboga Tšhupe a kere banna mmetheleng matsogo Tšhupe matsogo banna ke Tšhupe ya ya Tšhupe metlielana kana Tšhupe ya re tlo tshela bjale re go magolo ka mo re tlo batabatsa ba ga bo mmapule magoro ba tle mo gausi mmapule magoro ya tlo ntšhaka ga tšhwene tlo ditia fase mogala bo wa Tšhupe ba ga bo mmapule magoro ba batamele ya ntate Kopana thobela Tšhupe o rile yena ka ge e le gore ka mo go thwasa ditšhupe le golle ba ba ya nyokong a ra nna le nna wa ka mosakana ke a le ona ke ba bontšhe gore le nna ke Tšhupe papale ya man ya no re ya go leboga Tšhupe ra leboga ya re leboga kudu sware bua re lahla lefelele re bona Tšhupe ya šutha ngwanaka ke batametse ola ya o batamele mo Tšhupe o thuše mokgekolo ya batamela magolo koko a re go kukele setulong ya a go batamele ba ga magoro mmapule ga a seno ditia fase and then ba kgone go mo lebogiša go tsena mmapule magoro jwale re tlo ka ba go tswa ka kua lekgwareng gore bona ba ditia jwang ya ke lebogile ngwanaka ke tloga ke go leboga ya o fele o tlo re bona ngwanaka nna mo re nyaka dingaka ka moka Mogašwa Mokateko
Nkateko Mrashwa. Mambeo. e re pele koko a kare koko o kgotsofetse ma Ke kgotsofetse kudu ka maatla. Kudu. ka reng mara o ka fa monno maele wa reng Ke reng ke Modimo le badimo ba mo thushe ba mo fe maatla ba mo fe botlhale a kgone go tswela pele go thusha bao ba sokotšego. ke a leboga koko amen aga a rie magolo ya ke ga magoro ke sa kere ya nke re kwetsa ga magoro ngwanaka šiba ba go teditše ba gedo di tšhologile šidio Thokoza. Wa bolela mo ke Mapule Magoro. Dipheko tša ka di wele. E ke lebelela pheko tša ka di mpontšha gabotse gore go na le mokgalabo e leng gore o phapha mokgoši ka mogare ga lelapa. Ge ke lebelela pheko tša ka di mpontšha gabotse gore go na le bakgalabe go tšwa ka lefapeng la botate le la bomme. Ge ke re ke lebelela pheko tša ka di mpontšha gabotse gore ka mogare ga lelapa go na le motlo ya badimo. Ge ke lebelela pheko tša ka di mpontšha gabotse gore koko a hlokomele bolwetši ba go dikologa. E re fela a phete ditaelo a tiišitše se ka ba monyatša leeto. Badimo ba mpontšha gabotse gore ka mogare ga lelapa go na le dibatana tše e le gore di a kitima. Go na le meleko e leng gore ba mo phoša ka yona bošego le mosegare. Ge e le dipono ba re badimo bona ba mo file ba re a hlokomele mokgwa wa sepetlele se e leng gore ba nyako bana a tsene ka mogare ga sona e fela a palela ke go tšwa. Ge ke tsebelela pheko tša ka di mpontšha gabotse gore go na le mokgekolo e leng gore o tšwa ka lefapeng la bomme o re ngwanaka go na le merwalo ya badimo e fela go na le sera sa mosadi se e leng gore ga se dire dilo tša nnete se e leng gore se nyaka go bona dilo tša gago di sa tsamaye gabotse ka mogare ga lapa. E fela ge ke lebelela pheko tša ka di mpontšha gabotse gore go na le ngaka ya monna ye e leng gore ga e dire dilo tša nnete ke mena mašweu ba e leng gore ba bolaya ba sega ba nyako bona ba go baketše moleko wa koloi. E fela ngwanaka o hlokomele batho ba bošego ba e leng gore ba nyako bana ka mogare ga lelapa ba sa kwane. Ge ke lebelela pheko tša ka di mpontšha gabotse gore go na le mogalabe o re ngwanaka ga ke sepele ke noši ke sepela le ena Modimo wa mokereki. Ba re o phethe ditaelo o tiišitše se ka ba monyatša leeto. Ba re fele o tsena gare ga dinoka o thibela gona mapheko e leng gore batho ba bošego ba bona ba go rerela ona. Thokoza. ya mokwa koko Ke a mokwa papa. le a kwana Eya ke a mokwa. Mokgekolo o tswa gantši dipheko mara ke tsebe gore kwa bo mme gore kwa bo tate. Ke mokgekolo o e leng gore o tswa ka mo lefapeng la bomme. Ewa ke kwele papa. O nyakang mokgekolo? Go na le merwalo ya badimo e leng gore ba nyako bona o ba phethetše yona. Iyo okay ewa ke ya. ya merwalo ya badimo e a nyaka gore o e pete o a mokwa Ke a mokwa. o kwana naye Aowa ee o a itšhaba ke a e tšhaba. shemren re na leboga magolo o ka re o kwagetse moroka ke ba magoro a re ba leboge man ba boletše phelelo šiba koko o a kgotsofala Ke kwele. ee Ke kwele prof. all right o no tla ba ke tšee Ke no tla ba ke tšee. ya man o ka mo fa maele wa reng koko a dikeletšo Ewa re a mo lebogiša ngwana wa sware a tie le ka moso ga a gorogile a ya yo thuša batho ba ba sokolang jwale ka rena. ya Ke motho wa magoro a Mmangwakong ke magolo a bogadi ba ka gane taba ena a thuše batho ke a mo lebogiša ngwana. alright le no ba le sa tsebane man No be re sa tsebane mara ke magolo a bogadi ba ka ke magoro a Mmangwakong mmatswala ke go tswa ga Mmagoro.
owo no re ya lebo Ai, wa ra kwa leboha. gore be le sa tsebane Ya o wa teile wa mo tseba wena ke mo tsebe ya o iteile wa geno a o mo tsebe le ko koko aowa ke motseng a wa nampile lo ke ile ka kgoro re kopana le bongwana magoro kua re batla ka kgomo ka moka ga re tsebane all right a wa le tlo tsebana ya a wa tšea maina a gage mo le faneng a re leboge ngwana ba magoro ke kgopela mogolo ba batlang ba apare dikhipa tše white mo magolo ba tseba le go gana bo magolo ba apara buang bo magolo ba le ba leng ka mola ba ditibana ya apešang bo magolo ga botse ngwana ka ba batamele a re kwe ka mo ya re tlo batametša ba ga sete bale a re mampele ntšha gore tse ntšha ba sete ba ga magoro tla le rete ngwana wa kele ba magoro ba batamela le ba ga sete le bona ba tlo dula mo kgauswi ge re ba bitse ba no emelelana mo ho magoro a pa wa mmotša re go tloga mo le o bereka buang pele ga re o tšhogile koko a re hei mo wela ke ene ditaelo tša gage go riegang go riegang thokoza baba nna nka kgona go mo thusa ka melekele gore batho ba bošego ba mo rerela yona nka kgona le go mo isa dinokeng thokoza all right ya le ka batamela mo la ngwadiša ba ga magoro tla le rete ngwana mara batswadi ba fa banna ba hlakelela bana bana ya a go batamele one a ge e tlankeno le tle le morete le eme mo ke emeng mo ya sorry o lebogiša ke mang ba batamele mo wa tlo go leboga mo batamela ba lebelele kua mpeng o mo tee ba tlo go mo reta mo ba lebelele kunta ya ba lebelela ko mpeng o mo tee Mapule ke a go lebogiša ngwanaka o tsene ka mo a moremi ga tlou tše kgolo tša baroka Mapule ngwanaka o tlile mo o se selo ra foinela moremi ka re Mapule ngwanaka o raka seromale kgono nkešeng ga moremi ra founela moremi a re a gone e tla ba dikgoro di bulegile tšiša ngwana Mapule wa nkgatha o fodile ke leboga tlou tša baroka Mapule ke setlogolo sa gago sa Maphuthuma ke leboga le ya re tlo pona ke polelo e botse moremi go tlolela a ke tso re le mokola ga botsenang ngwana o mo tshwentse ka kurukuru a ba lla mo e leng go dula ba ba botsa batho modimo ntwa le leng kešeng ga moremi mogokolola re ke a leboga banna ngwana ka o fodile ke ra re mokoši ga botse ke di a feta le phefo mo re tlo nyakwa ka go moreta le ena morete e be gore a watarama re kgotsofaleng ka moka kere thobela thobela batho ba ka moga moremi ka moka wa bolelang o ke mana Mmapule mogatšara ngwane ke nako ke ba ile tlhabenonyane e pududu ke batho ba boa go segokosoko dibeng sa meriti mebedi thaba tše pedi go ratana ke ba magora moitiri ya a ge Mapule ga a batamela a tafoleng Mapule Mapule ga a fete tafoleng pele a sepela Mapule re feta tafoleng batamela keno kamogelo wa ka mogae re ya mo kgopela banna ba di-video re kgopela lokise taba mabone ya mo re tsena ga sete bale re tsena ga bombenke sete re tlo dula kgauswi ga a fetsa ka molwetši ya gage re tla ra mo lebogiša a re batameleng di tie fase ngwanaka di tie fase re ko re diriša kae ba ga sete ba tla be ba batamela ge re dia kana mokgong ya ke gona mo ga re ka no re lešata ra timela lešatanyane ra kwa dingaka ka mo se ke ya bo mangaka a mabedi re ko e tee ngaka
ngaka ga e be tee se ke ra kwa ngaka tse pedi mo go di bolela ke re a re kwe ke ba ga mang ba ga setiši ba a re kwe sete a le kwa nkare wa lera setša la nkgwateng ke ne maphodisa mo ba motlema ba mo iša ka ntle ke ra le se ke la šeba go bolela ge le kwang ke go lelo a le tsenang ka tsebe le nkgwateng and then ke ne le bja tša go loma ke tla di ke natolola di a ntopela yena di a mmea kwa ntle la tlela kwa se le setletšeng mo amen a re sete Thokoza baba. Lebaka la ka o le wele ka pherefere. Lewala ka le wele ka pherefere. magolo ke sepela go kwa ke sepela reng ke o bolele ba go teješi mane go go lebeletše a re ko re wena o di bona jwang e di ngwanaka Lewala ka le wele ka pherefere. Ge ke lebelela dipheko tša ka di mpontšha gabotse gore pherefere o ke pherefere a baloi. Ba re taba ke e tee e tlo kwagala. Ge ke tsamaya le pheko tša ka di mpontšha gabotse gore go na le modimo wa bomme wa lehlakoreng la bomme o re a ke tsamaye ke nnoši ke tsamaya le modimo wa tšhupi o e leng gore o phapa mogoši o re ngwanaka dipono tšona ke go file tšona e fela wena o ntsamaele dithaba o nkele metseng o ntlhapele le dibafo o tsele dibafo. Ge ke tsamaya le pheko tša ka di mpontšha gabotse gore ngwanaka ba re o ntlele seolong. Ge ke tsamaya le pheko tša ka di mpontšha gabotse gore go na le ngwana wa lekgarebe o e leng gore ba mo phasetša seolong ka madi. Ge ke lebelela pheko tša ka di mpontšha gabotse gore go na le sera sa mosadi se e leng gore ke tsamaya le pheko tša ka di mpontšha gabotse gore go na le modimo wa bopapa o e leng gore go na le sera sa mosadi se e leng gore se tliša moleko o mogolo moleko wa seješu and o nyaka go bona le feleletše ka sepetlele. Sebakwa e le morwala badimo. Ge ke tsamaya le pheko tša ka di mpontšha gabotse gore o na le modimo wa mopedi o e leng gore o re ngwanaka hlokomela moleko o mogolo moleko wa leoto. Ba re motse ona o tiile le lesedi le gona. Ge ke tsamaya le pheko tša ka di mpontšha gabotse gore badimo ba mpontšha gabotse gore ka mahlo a mabedi o tlo bona taba ke e tee. Badimo ba mpotša gabotse gore ba re tšhelete wena re go file re go file mahlatse le tšhelete yo gona e bulegile e fela ba bošego ke bona ba e leng gore ba thibela dilo tša gore di ska tsamaya gabotse. Ge ke tsamaya le dipheko tša ka di mpontšha gabotse gore go na le modimo wa mokereke ka lehlakoreng la bomme go na le modimo o e leng gore a se modimo wa nnete o phethela ditaelo gore go na le moleko o mogolo moleko wa modikologo go tlhokomela moleko o mogolo moleko wa modikologo. Bumi thuša. Okay, ge ke tsamaya le dipheko tša ka di mpontšha gabotse gore go na le huku e iphapha mogoši ka lehlakoreng la bomme. A re ngwanaka
o sa mphethele dilo tsa badimo go na le ntlo e leng gore e gona ya badimo ka mo o sa mphethele ke rena le go phekelang mapheko tabeng tša gore o re phethele dilo tša sedimo. ya ga ke tsebe gore ka gore ke tsere nako go botša koko gore wa kwa tla ba tše ntše di mo tshelang le a mokwa koko ke a mokwa o ga ile o phala nna mokwa gabotse ke mokwa gabotse le a kwana taba tša le bolelang ke dinnete ya opa be ke nyaka sona se well ga go alafegela se re o bona taba tša gago gore ke nnete le ga di sa kwale ya sa nna re ke nnete re nyaka ditaba mo Alright. tsona a tiketli alright a ke re koko re ke nnete ya alright koko go mo lebeletše magolo o bona gore o na le mathata kae le kae o ka mo thuša uang ka mathata a gage Baba nna mama ke nka mo thuša ke mo hlapiše dinokeng ka mo iša ka mo direla ditaelo tša seješu. alright phumi wena o tlatša ka goreng Thokozaba nna ke re mme o a tsamaye seolong a ye go phasa and then a bolelele medimo a gabe gore e kgone go mo okeletša mahlatse le mahlogonono e mo šireletse gare ga meleko e tlang gona ka mogare ga lelapa la gage. alright koko o a kgotsofala kgotsofala tla tla go alafe mo tlo tlatang ka lafe le ngwana ka o a bolelang ka ena o le ngwana ga go a bolelang ka ena wa ngwana wa ngwanyana alright go mo fa mantšwa dikeletšo o ka reng go yena ke re ke a leboga ngwanaka ka mokgwa o tswele pele ka mokgwa o berekang ka gona ba gabo a batle ba gabo magolo o ngwadiša moki go batlamele magolo ba gabo magolo ke ba sete ba batamele re bitše mmapule gape mmapule o ga mang mmapule magoro a se ba boa mmapule magoro a tle le molwetši ya gage ya seeta se seo mong a se ka tla re wa kry-a sepela ka seeta se sewane a shota ka se sengwe ke ba sete ya se beemo re tlo lebogiša ngwana ge re tseba gore tla ra moreta ra tseba re ba sete ba tswa ba le kae ba sete ya re tlo kwa ba sete ka malebogiše ngwana a kere a re kwa makgolo tobela setšhaba sa gešo wa bolelang mo ke ragadi ya mminki ge e le go rata gona ko go tsebe ke re ke a go lebogiša ngwana kgaetsedi yaka tswela pele o sware o tiiše o tlo kgone go thuša setšhaba se se tlabeng se tla go wena se tlo kgopela thušo o motho wa bothakadu sepa lekgwara ge e le bone ko batla ka go lala ngwana kgaetsedi aga ke tšhaba baditi baditi le kgono ba gona e no re gape o ye pijana ganyana koko e tla koko tlakeno ganyane o mo kwa buang ngwena o mo kwele o mo kwešišitše ke a kwa ke a kwešiša ke rela re wa mo lebogiša wa kgotsofala ka mokgwa e thutang ke a mo lebogiša ke ra swara tiše ke a kgotsofala a go kgotsofala lena nna ga ke ne molata a wa ra kgotsofala ka mokgwa le motlhatlang ka gona re a leboga thank you alright ya monada a o lebane le koko le kgono a ke tšee tulo se ke batamele mo ya gape le re fihlile go tate malapela mo April malapela ya o tlo ditia fase ba malapela mpatameleng mogala bo ga a fetša go bola le molwetši ya gage and then re tlo mo lebogiše malapela o ditie gabotse ngwanaka a ke nyake o phoqenne a ke re alright ya o tlo ditia o teketlele tsone ebile se ko ba tšhoga malapela o ka tšhoga wena ena wa tseba ke tlo go swarela kgausi laola mogopolo malapela laola mogopolo ke go emeletse ngwanaka o laole ke sa le busy ga malapela go ne lefiegane o ka bo phoqile a re kwe
malapela a sa bala ditaola ya bomme ba le ba re ba sotše ba le ba šetšeng ba fetile mo ba bangwe ba ka noa mola bangata dijo ba boa ba dula mo ba thietša malapela ga botse ya batho ba modimo le bona ba kgoši setšhaba dijo ke tšela mola le noa mola go basadi bale ya bonna setšhaba sa ya o realabe botse ra sebake sebake ke tlala ra sebake le a ngata la dula mo magagešo ke ra baka la fetša la tla la kwa monata a re ye monata a ba etla a re malapela itšhele fase ge ke lebelela koko mo ke phekola koko ge ke lebelela koko mo ke phekola koko ke kgotse le gore ka gare ga lapa koko go ne le ntwa ya ka gare ga lapa la koko le tsenetswe ke bona go ne le dira tša koko tse e le goreng di nyako bona koko e le motho e le goreng o ya ka fase ga mobu gobane ba morarela lehu jwale ge ke bolela le badimo mo ke kgwetse le gore medimo ya ga botatagwe go ne le mogalabo kwa mfang taba e kgolo a mpotsa gore ngwana ka ke kgopela o botse mekgekolo gore o ne bothata bo bogolo ba go opa ke tlhogo go ne le moleko mogolo e le goreng o gatile kwa gating ya gagwe o e le goreng o beile ke ngaka mare ge ke nyakišiša ke kgwetse le gore badimo ba mpotsa ga botse gore so se se epetsweng mo gating ba re ke spekere ba re ga se spekere fela go na le thakgwane e le goreng e tshwere setlhare go na le moleko mogolo e le goreng koko ba nyako bona a tlo betha ke lefofonyane ba re a ke ya ka gare ga teng ya koko ko badimo ba mpotsa ga botse gore koko o tshwenya ke sebabo go ne le sekgalaka ka mare ga lebabo and koko ke motho e le goreng o na le o betha ke ditlhabi ge ke boa ke ya ka re ga lapa la koko badimo ba nromela ka re ga lapa la koko ka ga nkosi mo a nyetsweng gona ba re ke tsene ka re ga lapa lelo ke bolele le badimo ba gabo ba mpotsa ga botse gore koko ka mala ga re ga lapa la gabo go ne bothata bo bogolo ba tokološi e le goreng e tla bošego e tle mosebela ka mogare ga ditsebe mmotsa gore koko di tšeele bophelo e fela mare medimo ya gabo mmage ya molwele re ke kgopela ngwana ko mmotse gore a seke be a thoma tabe gobane go na le mosadi o mogolo e le goreng o gona ka molo e le goreng kwa mogreki o e le goreng o dula koko lekgotla ge ke boa gape ke lebelela mo badimo ba mpotsa ga botse gore koko ke motho e le goreng ga e psine mo mmeleng koko na le ditlhabi koko tshwenya ke maoto koko rema ke tlhogo jwale badimo ba mpotsa ga botse bare ke mo tlhokomele ke tle ke mo phethele ditaelo gobane ba re ka gare ga lapa la koko ka maanyetsong gona ka bogadi gage ba re go ne dibatana tse di ketimang badimo ba mpotsa ga botse bare ke tsene ka gare ga lapa lela ke tle ke thuše koko ke berekele koko motse ba mpontšha ga botse gore ngwana ka go o ka bereka motse le o tišitše ba re go ne phoofolo tse e le goreng di ketima ka kua ba re go ne phoofolo tse e le goreng ke tlo di swara badimo ba mpotsa ga botse gore ka gare ga lapa go ketima noga go ketima le kgabonyana kgabo e le goreng e gona ya tshwenya e fela taba tše ka moka ke dutololela ke mokgekolo wa bokoko ba re gone le noge e le goreng e gona ye le goreng e bapalela kua titikwaneng koko a phasang gona ba re gona le tšhelete a gale ye e epetsweng ye le goreng e bolaiša koko matsogo ga a thoma gare ke a khunama ke a phasa badimo ba mpotsa ga botse gore ngwana ka kgopelo tsene ka re ga lapa la koko o thuše koko gobane koko wa tlaišega koko ga ana boroko ga a robalo koko o tshwenya ke ditlhabi ditsebe tša koko di a dumo bolelela ke selo ka mogare ga ditsebe mare ge ke nyakiša gore koko bolelela keng ba re gomme selo se se tsenetse koko ke yona tokološe e le goreng ya motshwenyi ge ke boa ke botšha badimo gore ga botse bothata santse koko ke modireleng ba re go eletša koko metsi a sediba gore a kgone go ba le boroko ba re phethela koko ditaelo monyakele metsi e le goreng a hlwekile gore a kgone o ne le bothata bo bongwe gape ba sefega ba re go eletša koko ditaelo tse e le goreng di molebane ge ke nyakišiša ba re ngwana ka gore se tlo kgone lapa lele ke kgopelo tsene ka re ga lapa la koko o ye go epolola bothata bo bogolo boleng kua gating ke re yona speakere se e le goreng ba se berekile ke le yona thakgwana e le goreng e khupeditswene setlhare ka mogare ga koko e le goreng koko wa e gata botšhogo le mosegare moswaretša ditlhabi koko lla ka teng o sepela ke selo ka mogare mare badimo mpotsa ga botse gore teng e motshwenyang a se taba ya ntshwenyola fela ba re a se taba ya ditlhabi fela le ntho ba re gone le moloko mogolo wa sejišo ka molagare ga teng ya koko ya kwala ga botse gona ya koko mo kwa bjang lucky koko o swere ke badimo ke mkwile papa awa ke kwana naye taba sa re bolelago sepela ke lapi le le bana ba ka a gona ngwana o right mola gae go ne ke tlhakatlhakane ya nna ke kgopela gore ba nthuse ka thušane le mtsakane le bana ba ka ka molagare wa lapa lele ya šidi o ngaka koko kgopela kalafi ra mo thuše le bana ka lapeng le tlalo ka ngaka
ka gare ga lapa koko ke tlo tsena ka ge ke roma ke bagalafe nto golo e le gore ke tlo itira ka kua ke tlo thoma ka go bereka motse ke boe ke bereke bokoko ke ba sware pele ke ba thekga ga gona nto e tlompalelang mo ge ke be ke ya le ditaola mogala bo bampotsa ga botse ka mogagešo mogolo o e le goreng ke ena mpha merola re ngwana ka ke go file botlhale le matlo ba gore o tlo go thuse batho koko a ka se palele ke tlo mo thusa re a leboga ngwanaka ya Lucky kuku o swere ke badimo le toa Yeah. mokomeletše la ke o moswere la ke sekwa ya la ke bjale o tsamaya le ena bale sekwa bona mme mola o tloa mola tafoleng ngwanaka wa le koko ra le ngwala fase la fana difounu di-addresse wa go thuša koko ya di olele malapela le malapela ya monata ke nyaka ka ana mogo monata monna be ke go nyatša monna ao no monata ne gotlele be ke memela ba tseba ba go lebo ya maloba monata o ntatile ka mola bona ebile koko o swere ke badimo a re moraga botse lewa le le sepela bjang le ka dula le monata ka mola ka ya le tsona ka re ka le tsona o tlile a swere pheko tše 4 le bane monata o tlile a swere pheko tše 4 magagešo ba ba šetšeng ba feditše a ba ye ka morago ba ye go kry-a dipudi ka kua morago dipudi di a gatana gone batho ba ba šetšeng ba feditše ba ba ka latang dipudi ka kua morago ya malapela wa chiefta o tlo tsena ba ga mogašwa ba mokateko go tlo batamela bona ngwana ga a fetša go bolela le molwetši ra mo lebogiša go tle ba ga alright ka lebaka la gore ba Malapela. dipudi ka mola di a ga re lebogišeng sogana le laka mbatameleng malapela e tlang then re tswalle ganyane mokateko o tlo tsena ba ye ka dipuding ya koko go tlo loka ya Ha o ya- malapela a tla leboga a tle mo go nna o tlo lebogiša ko wena koko ya mošimane la ka ola be ke mogapa o ne tsebe Hlakile mo koko lebelle o na le tlhogo a kwešiša a re le mo lebogišeng koko malapela tameng setšhaba ka moka wa eme mo ke mmamanya ka kgobokwane a ga nna ke ngwetsi ya manyaka ngwana wa le mo ke ngwana mogolo wa ka ke ngwana wa ka gomme ke leboga ka kudu se a se bolelang mo ebile a se bontšhang batho gomme ke leboga le ena mong wa gage ngaka ye e mo hlahlileng gomme ya mo tsoša bothata bjo beng bo le go yena gomme tše ntšhi ga ke na mantšu ke tlogo ke re ngaka moremi yo a ke tsebe gore ke reng ke mmago ngaka manyaka ruri badimo ba re tlhomaretse mara re a bona gore bongaka ke selo se seng se segolo ka malapeng a rena ake nna gagešo ke boa monapanapo dikgobana tša marumwana ga matepe ke batho ba botsokotsana ka la motšhidi mafiela a tšabe rena re batho ba monapenape dikgoswana kua nageng ya ya go pula o boe thabeng ya tatane ke batho ba botsokotsana ka la mošidi mafiega a tšhabe ke bonapenape dikgobana ba reng o ka kamang a sa šite a kgobela magokotlong ngwana ke re tiiša bongaka jwa gago o tiiša bongaka jwa bo tšereng ka mogare ga lapa le la tlhompho le wena o bo hlomphe ngwana sesi o tiiše setšhaba ke a leboga batho ba bonakana tšoko tša mošidi mamana ba tšhabe ya a e batamele mogašwa mokateko ngwanaka a re batametše mogašwa mokateko ya aga ya koko o ka reng marago o go mo fa maele a batamela lebelele kua a batho ba ye go bona dipudi ka morago ba re dipudi di a gatana bo magolo ya koko a thome jala a leboga ngaka ga gešo wena o swere ke moya a ba ke a leboga ngakaka nka leboga ka bone o tlela ka gare wa motsaka o nthuša ka moka ke tlhakago ke bonagala ke tšwela pele ke a leboga ya sorry koko ya no
koko o lebogile banna wa mo lebogiša koko a sware a tiše a thuše le ba bangwe ke a leboga ngwanaka o tšwele pele ka mbereko ga moremi o sa boela morago ke re nyaka o bona o berekane le batho o kene ka gare go lapa la ka o le bereke ke hwetše khutso ke a leboga thank you alright monata nko o eme mo thank you monata tla o eme mo ke nyako go butšha se sengwe emelela ya no monata wena ga botse gore monna o feleletse o tseba dipheko ko like o kgonne jwang baba tabeng ya dipheko ga ke e thome ka mo lapeng la ga moremi dipheko be ke di fa ke ba galabe ge ba etla ba nketela ge ke robetse ya ba fela ba mpotsa ba ntšholela ditaola e be ke sa kwešiše gore go diregang ge ke bona marape ke robetse Yeah. e fela marape ke fela ke re ke botsiwa mawa ya ke kwa ge ba di tšholla mogala ba mpotsa re ngwanaka ge di le so di a seselela di re maseselele ge di boa ngwanaka ge di dutse so di re mašupi ke mo e le goreng ke ile ka bona gore no taba ka ya sedimo ke santse ke itse serious and then ke ile ka bolelela ba gae ka nnete ba gae ba nkgatlhile gore ile ba tla ba mpha thego ke mo e le goreng ke le kgono le ka e teboga ge ke bona ke lemo so se be ke se dira mola se e le goreng badimo ne ba nkutulela sona ka koko ka tshokola koko ke nto e le goreng ke kwa ke thabile gore ke tlo yo tsena ka re ga lapa la koko go thuša koko tsela di le mola badimo ba mphile sepiri se segolo sa gore ke go bereka motswela buaka tsele le leng kwa ke metsa manyane di ka se mpalele koko o tlo ba o tlo leboga ke leboga bjalo ya wa tseba nto e be ke e rata ka wena monata o bo o re ge go ne nto e leng gore ga o ikwešiše monata ba mpitša re baba ke nyaka gore o nrute mo maloba be re le ka mola o a gopola ke gopola gabotse o tlile le pheko tše kae tše 4 tše 4 monna o tlile le pheko tše 4 a re baba mo go diega buang ka re monata dula mola ke dule mo ke go botse gore mo dilo tše di a buang ya ka mmalla mawa a re bjale ke kgotsofetše a tšea pheko tšela le mokgotsi ya ge batswa e le ba babedi le yena le re ke mang kolobetso le kolobetso no monata re ya go lebogiša mogala ba gešo o sware jwalo go leboga nna baba thank you ya nkadimeng wa dipudi potelela ka morago ngwanaka di-custamo di ya go nyaka ba re tla re go bona ka kua morago go na le ntateng ka dimeng go na le dipudi ka kua bo makgolo re a le lokolola yang ka kua lefetšeng ka pela le boeng and then le tleng ka keno nkateko ya o tlo kwa ditaba ya taba di swere ke Ya, mokateko o mo tšhele ditaba di ka Mokateko. diatleng tša ya mokateko ka tabole moditi no strom mokateko ka baditi ba babedi ya molaole ngwanaka a di phutuloge a di huetše o di tee fase o mfe ditaba o sa tšhoga sele o bolela gabotse ebile o kwagala bjale ka ba bambaki re huetše gararo thaka gararo ya o di tšhele fase ngwanaka and then re tle re kgone di kwa gabotse o tlo o di bolelele o di bolelele nke re kwe taba tša monno malwetši a ge lepholo gore o fola jwa ya di boele tša morwa ka mo ya a re kwe ka mo Thokoza ba. Pheko tša ka di wele ka timelelo. Pheko tša ka di wele ka timelelo. Ke timelelo re e hlola ke ba baba ke sa di lebelela. Thokoza ba. Pheko tša ka di wele ka timelelo. Ke timelelo reng a se timelelo a kgale ke a morago matšhuping mo e tšwang gona. Ke timelelo re e lememiša ka maoto. A ke tsamaya le pheko tša ka badimo ba re taba ke ete e tla kwagala phetha ditaelo o tiišitše gobane ka mahlo a mabedi re lebeletše se sengwe se sengwe se diragang. A ke tsamaya le pheko tša ka
ka gare ga motse wa geno ga wa tie ke motse o reng o na le leswiswi. A ke tsamaya le pheko jaaka go na le modimo ka lefapeng la bomme a re ngwana ka tlhokomela sera sa mosadi ke sera se o reng se le beela mapheko bošego le mosegare. E fela badimo ba re tsenang dipafo. A ke tsamaya le pheko jaaka ba re lebelela mesepelo ya gago mo o sepelang gona. A ke tsamaya le pheko jaaka go na le modimo wa mokereke ke modimo a reng ngwana ka o tlhokomela yona moleko wa letheka. A ke tsamaya le pheko jaaka ke bona sera sa monna ke sera se reng se go phasetsa diolong bošego le mosegare. A ke tsamaya le pheko jaaka tlhokomela yona mokgwa lefofonyana. A ke tsamaya le pheko jaaka ba go tsholela jwala bošego le mosegare. A ke tsamaya le tsona dipheko jaaka go na le dibatana tse reng di kitima ka mogare go lapa. A ke tsamaya le tsona dipheko jaaka ba re ngwana ka tlhokomelana mokgwa sejišo ke sejišo se o reng se tlo fetsa se go tsentse ka gare ga dipetlele wa se boa. Ba ra le ditoro tsona o a lora badimo ba re berekiša ona metsi a sediba. A ke tsamaya le pheko jaaka lapa la geno ke lapa le reng a la tia ke lapa le reng ba le epela dihlare bošego le mosegare. A ke tsamaya le pheko jaaka ke baloi ba dirang gore ka mogare ga lapa le hloke lona lerato. A ke tsamaya le tsona dipheko jaaka ba re ngwana ka tšhelete wa e swara e fela a o tsebe gore o dirang ka yona. A ke tsamaya le tsona dipheko jaaka go na le modimo ka lefapeng la botate modimo a re tlhokomela ngwana ka o tlhokomela ona moleko wa modikologo ke modikologo re tlo fetsa o go tsentse ka gare ga lefofonyana. A ke tsamaya le tsona dipheko jaaka ba re tlhokomela ona ba re baloi ba go tsamaiša le ona moriti wa tokološi. A ke tsamaya le tsona dipheko jaaka badimo ba re ngwana ka o tsene diphororo o boe o tsene le tsona dipafo gore tše ka moka di tlo fela. A ke tsamaya le tsona dipheko jaaka badimo baloi ba go rarela ona mokgwa sejišo bošego le mosegare. Ya lemoka tate mogolo. Aowa re kwele lemoka gabotse. Gabotse ya a re go kwele gabotse ebile le a kwana ngwana ka bjale o ka re santse re mo fe kalafi a kere ka gore ke go kwa gabotse sa ketse gore mohlamo o ne o lokile ga o nyake kalafine. awa ke a nyaka kalafi ankere o bolela tabeng tša go hlapa tša dinying jana ke tlo nyaka ditaelo mohlomong tša diphororo tša dinying then ke kgone go ba gabotse. Thank you. A re le ditaelo go kwele gore go santse o mmereka jwang a re etse jwale tate mogolo re tla tswela pele le ena kere. Awa go ne molato. Alright a re kompinka wena o bona gore re jwang. Thosa baba mo santse gore re malape re thibele molekola wa lehu e leng gore ne go bona modishitse ka sele gore a ye ka dipetlele se ka boe le gona re mthibele re mtlhapiše re mešie ka dibafong gore thibele moleko wa modukologo re tsamaye re thegele motse gobane ke motho gore ba pheketse mapheko. Petlela tšeo di reng moo? Petlela tše di wele ka timelelo. Ka timelelo motšheng gore wa timelelwa na mose? Go timella how ke phone ngwago o ka re ke timeletše phone tše 6 ya no wa timelelwa monna gešo 6 headphone. ya no a ke re ge dipheko di re mohlakola timelelo še yona tatlhagelo še santse re ko gore ke nnete tatlhagelo e gona bale monna gore ke nnete ke a timelela banna 6 ya difounu ile. Ya alright jwale le o bereka buang ka tabeo banna ya timelelo mowe. Baba go tshwanetse re mo tsenye dipafo gore leswiswi le tloge mo go yena re malafe ona mokgwa sejišo re boe re thegela pa la gabo. Alright no tate ya mola lo ngwadiša wa kgotsofala. awa ke a kgotsofala. e banna ge le sa kgotsofale le tshwantse le bolele bana. ya ke mokateko tla re lebogišeng ngwana hle tla re lebogišeng sesi ka mo. Aowa tsa mo thoma kua bakae pele mo go a tswelele ke re bone mathafa ga mokateko yang ke re bone gore kwa ga mokateko ka nnete o ne mathari bo mmangwana
gešoe aga mo thuše mma ya Alright. ya Maditi a ba gona mama. ya O mo rete o ska ba tšhaba. a le sereto sona ga ke se tsebe ke tlo mo lebogiša ngwana a gešo Mo lebogiše mma gore. ke a ntšwe letswaela a tla lanyo ka morago Ya. ke re ke mo lebogiša ena mokate ko gare ga maime a tšileng ka gare ga ona ke mo lebogiša ga a fodile ga a tlo boa ka lapeng ga le gabotse ke re ngwana gešo swara o tiše tše botse ke tšone tšeo di swere ngwana gešo amen Wa kgotsofala ka thuto. Wa mo kgotsofalela. ke a mo fela Alright. A ke re buela le swantse mama re le botšiše. aowa ke feditše Thank you. No re a leboga. ya Makweng a re na re eme. Listi kae mma go pontsho kae. Ke nagana gore re tla mo go Velemina ke kana Lobisa Sebothoma Ouma Phane Agnes Bahula Susan Pir ke ba ga mamba Agnes Bahula Shiwe Khudua o tope o te kgethele magolo a gago. A re bone batamela ke eno mma Bahula e bule re bone gore wena o kgethile mang. Tebogo a Phane o šetše a tlile Mankweng e o tlile Tebogo a Phane. Tebogo a Phane a tle swara bua le tla o emele mo mama. Tebogo a Phane. Tebogo a Phane. A Phane Tebogo. Koketso lopeng e tla ka mokoko emela mokoko wena o emetše koketso lopeng swara pampiri ke e. Ra se gona re tlo bitša o mongwe wa khudu ya a rie ka pela go tšea pudi a se go mmereko mogolo ke mango. Kate Maabane. Kate a batla mo Kate o tlile ne Fitile. o fetile ke gopela le tope ye nngwe gape o fetile bona ya ba ke e bie ka mo because be di repeata ba tšea tutu. Le mo. Tebogo a Phane gape sho. Tebogo a Phane le yena re mmadile a eme mo o sa latile dipudi. Esther Mabuela. Esther Mabuela. Mabuela Esther. Ko mofe wa Mabuela. O kae? Ememmo batho ba le ka mala dipuding ba kgetha dipudi ba boa ba ba leng ka moo ke bomang. Malaka Dikeledi. O kae? Ke gopela no tso bapala se seng mo ke e ka mola morago. Ke mang a kgethileng Malaka? Batho re ba nyakang ba ka ku morago. Fa go no kgetha pudi a se go tšea nako.
re buile wale tla o dule mo mama ya a re batamele mme re ko tswela pele ya ba ga bo Tebogo a Phane ba dula kgauswinyana ga a fetsa ka molwetši ya gage ba tle ba mo lebogiše e re ye Tebogo a re dikgwedi ga raro Tebogo ntana ba emetse maeki ka mo Thokoza baba. E ke sepela dipheko tša ka di wele ka dipheko tša ka di wele ka tlhapadima mo e le gore go na le lesusu ka re ga lelapa lesusu le le bonagala le lesusu le le tswelelang godimo ga mogalabe mogalabe o le gore o nyaka go phasetswa ke mogalabe o le gore a re ke nna ke polelela manaba ka re ga lelapa gobane go na le lesusu le le gore swantšhe le tle le tlhapišiwe. Dipheko tša ka ke sepela le tsona di mpontšha gore le batho ba e le gore ka mogare ga lapa le raregile, le batho ba e le gore le dipono ebile ga le sana le tsona, le batho ba e le gore le rometšwe mapheko a le gore a dira gore matlhatse a nna ditšhelete a se ka fitlhelela mo godimo ga lena. E ke sepela dipheko tša ka di mpontšha gore go na le mogalabe o e le gore o lla ka mophaso o e le gore o tlhoka gore go tlhabiwe pudi gore go tlošiwe lesusu le le leng gona ka re ga lapa. E ke sepela gape dipheko tša ka di mpontšha gape le batho ba e le gore le reriwa ka moleko o e le gore ke moleko wa tlhogo e le gore e tlo feleletša e fetoga lefufunyana le swantšhe le ba batho ba e le gore le a sepešiwa le išwa nokeng le kgone go tlošiwa lesusu le le leng godimo ga leno. Bothata bo leng gona ka re ga lapa le ke lesusu le le gore le nyaka pudi ya mogalabe. pudi ya phoko man seng pudi ya mogalabe ere Pudi ya phoko mogalabo o re nna ga ke na le thabo mo go nna ke motho e le gore ke dumeletše manaba le tsenere ka ga lelapa e mpontšha gore go na le mapheko e le gore a romela ke baloi le marumo a e le gore a tsena ka ga lelapa mo e le gore le batho ba e le gore a nna tšwelopele godimo ga maphelo a lena matlhatse a rena ditšhelete a tswaletše le batho ba le le dipono a le sana le tšone le swanetše le be batho ba e le gore le išiwa nokeng mo e le gore le tloa la phethelwa gore modimo wa lena wa mogala ba tla kgone go fitlhelela kgauswi lena a lefe dipono. ya Pahula wa mokwa gape go sa moko se ka tšhaba gore ke moko nne awa tsona ke a mokwa ke a mokwa ka nnete ka boka la gore ke ding fele tlhogo ke ne ke opa ke tlhogo a e fole nna ke tse bothata ba yona keng and-e le eng le setlhabi le modukologo a ke tse gore dilo tse di kgosa keng Le swanetše le be batho ba e le gore ke tlo le tlhapiša gore ke kgone go lentšha moleko e le gore ba le rometše ka ona pele ke tlo le tlhapiša le swantšhe re ye solong re re kgopela go bagalabe gore re tlo re kgone gore meleko e ka moka e tle e fetogele fela godimo ga lena le ditaba tša matlhatse tša nna di kgone go le fitlhelela go le nna bophelo ba lena bo kgone go le sepelela gabotse.
nna ne ke kgopa botsiša gore bakgalabe ba le bolelang ka bona ke ba ba feng. Mogalabe wa llang mo ke bona e le mogalabe wa ka lefapheng la ga bo mama lena. Alright, ra leboga. le mokweletse Ee ke mokwele. la kwana Ya ba re kwana. ya le a mola ro ngwala ba re ba kwana magolo o file ditaelo mephaso tlhapišo a re pele ga go tlhapiša re mopastor ape re kgone go bulelwa dilo ka moka gore ge re bereka go tlo go berekega ge le ge re kgopetse seolong pele. Alright. Ntate Matume, wena o reng mo go di bona ra kgolo kuku Matume? Ke lebeletše dipheko tše ke bona lebaka le leswiswi le lebeng gona kae ba tshwanela ke gore ba le thibele ka gore e le batho ba bošimo ba re morago ba boele pele ke mo ba yang gona. Badimo ba bolela ka mo ba re le tshwantse le bofe setlhako setio le ska ba monyatša le ska ba monyatša dipolelo tše goreng re le botša tšona ka se sebaka ka baka la gore le ka feleletša le thaela ke dikgakanego tše dintšhi ka lapeng. Alright, o opa ke hlogo ebile o tshwenya ke mokgwa go dukologa le sehlabi o bona gore o ka mofa thušo wa mohuta mang tate mogolo Matume? Re ka ba fa dipheko ka o khumana re ka kgona go ba thusa go ba le gaufi le rena. O ka mofa tša mohuta mang Matume? Nka ba fa dithare tša meleko. Ya wa se mo oretše gore hlogo e sa hlo e sa motshwenyang. Ke tlo ba oretša. O tla mo oretša? Tše tša sehlabi o tla se mo fetša go thoba goba tša go nwa? Tša sethabi ke a di kgona nka kgona go ba lokisa ka tša sethabi. Sethabi a se fapane kudu le o khumana o tshwere ke difola so. Alright. No re a leboga ba kae ba kopane? Amandebele. Ya aba batamele ba phane e kwa le go shengana ya ya mola ya bua le kwa bisela ba wala batamela nkene koko batamela mo ke leng mo e tlankeno ba ga phane e tla mo ke leng gona mo ya re tlo kgopela ba bo koketso lopeng batamela mo go nna mo lebelleng kua a re ganyane mdala ba morete pele a ka batamela ka kua e wa tlong go moleboga ka mang a batamele keng ke nyaka lebelle kua a tla lebelle kua wa tlong go leboga ka mang a batamele keng a tla eme mo re lebella mola go le makgala ba le mola ge re bolela a re yenso lebellang rena keno a re šeng diphatlo go kua go le moga bona diaparo tše ntsho lo tša rena di wa sepela gabotse ya ga o right a kere o bonana o right ya gona go thoma gona mo re lokile a re kwe ka mo ke tshwara ke a leboga ngwaneso ngwana kgaitsedi yaka ga le jwale papa go o ntšhela ka morago ke a leboga ngwaneso ka ba nna re botšhabile nka be le kgale nna re thasitše re botšhabile jale re ya go leboga ngwaneso o tlo re bepula o tla re bepula ngwaneso wa tseba le kgale ka kwa gageso ga phane ke ba bo rena ke ba bo rena ka ba bo rena bopapa rena le bopapa mogolo wa rena re a leboga mokwashawe o sabe mokwashawe dusina ya wa ke mmamogasha ke nogo ya metsi ke kgoši ya Matebele ba re a emenekane
noga e khwibidu e menekana e tswa magatle ga mmakgongwana kgogo le dikgongwana oashelae a ena tuba ya mo re iteletša koketsolopeng mo ke o tlo bolela le molwetši ya gage baba alright di wele fatshe tša koketsolopeng tala ya gankeke ba lebe ba re ba petšha ka koketso ba kae ea ba tlo go ba le gona ga ke ba lebe ba re ba petšha ka koketso alright ba tla re botša ba ba theeleditšeng le ba ba bogetšeng gore gabotse number 1 a le kgono ke mang go tsa mo go tsogileng pherefere ka mogare ga lapa mpherefere e leng gore o tsoša ke meleko e leng gore ba ba romela yona ka mogare ga lapa mo e leng gore ke tsamaya le pheko tsaka ke bona gabotse gore go na le leswiswi ka mogare ga lapa leko ke tsamaya le pheko tsaka badimo ba mpontšha gabotse gore koko ke motho e leng gore o na le badimo ge ke ba ke tsamaya le pheko tsaka badimo ba mpontšha gabotse gore koko ke motho e leng gore wa lwara fela ga tsoga le betse ditoro tsa gage ge ke tsamaya le pheko tsaka badimo ba mpontšha gabotse gore go na le lepheko le e leng gore le phekile dimpho tsa bona gore dilo tsa bona tša bophelo di se ka sepela gabotse ge ke ba ke tsamaya le pheko tsaka badimo ba mpontšha gabotse gore go na le sera sa mosadi sera se e leng gore se romela tokološi ka mogare ga lapa gore tokološi e ba tšele mahlatse a ditšhelete ge ke ba ke tsamaya le pheko tsaka badimo ba mpontšha gabotse ba re taba ke tee ka mahlo a mabedi wa bona tsamaya o phetse ditsaelo gobane go na le batho ba e leng gore ba go nyaka ka molekwa lefu ka mogare ga lepokisi ge ke ba ke tsamaya le pheko tsaka badimo ba mpontšha gabotse ba re phetha ditsaelo o tišitše o ya kwa dinokeng o tsene le dipafo gobane go na le batho ba e leng gore ba go rereletse botse mo e leng gore ke bona le sera sa monna se e leng gore se go nyaka ka gare ga molete ge ke ba ke tsamaya le pheko tsaka badimo ba mpontšha gabotse ba re nko re lebelele le yona tladi ele ya lesetlho e leng gore ba nyaka go romela ka yona mo e leng gore swantse o tletle go tsenye ka mogare ga molete ge ke ba ke tsamaya le pheko tsaka badimo ba mpontšha gabotse gore koko ke motho e leng gore o gatišitšwe ge ke ba ke tsamaya le pheko tsaka badimo ba mpontšha gabotse gore ka mo modimong ya bommagago mokgekolo wa lla re ngwana ka nko o tlhokomele molekwa modikologo moleko e leng gore o tlo mo fetse go tsentse ka mogare ga bothata ge ke ba ke tsamaya le pheko tsaka badimo ba mpontšha gabotse gore go ne le batho ba ba yang mabitleng a bolena ba ya ba le kgopela mahlatse a bolena gore dilo tša lena di se ka sepela gabotse gobane batho ba ba le phasetša bosego le mosegare go bolela mang go bolela mokgalajo ka mo letsogong la botatago a re ngwana ka go ka phetha ditsaele o tiišitše ka moka di tlo sepela gabotse ge ke ba ke tsamaya le pheko tsaka badimo ba mpontšha gabotse mokgalajo ka mare ngwana ka nko tlhokomele tladi ele ya lesetlha e leng gore ke bona gape le molokolo wa kotsi ya koloi e leng gore koko swantse a tla thule ke koloi ge ke ba ke tsamaya le pheko tsaka badimo ba mpontšha gabotse gore koko tlhokomela moleko e leng gore o tlo go tsenya ka mogare ga sepetlele mo e leng gore o ka phetha ditsaelo moleko o tlo o fenya go bolela mang go bolela mokgekolofuku ka mo letsogong la bommago ge ke ba ke tsamaya le pheko tsaka badimo ba mpontšha gabotse ba re koko nko o lebelele ditsaelo tše e leng gore ba di foša ka mogare ga lapa le e leng gore lona le tiile fela go ne le baloi ba e leng gore ba leka go tsenya diphoofolo ka mogare ga lapa gobane koko ke motho e leng gore o phetha ditaelo a e tiišitše fela ba re ga a ka phetha ditaelo a se ka ba monyatša leeto tše ka moka tše o tlo di fenya koko ke motho e leng gore ka mogare ga lapa la gago ba epela moleko e leng gore ke bona moleko wa stroke se e leng gore sentse se tle se otle koko le tlhaga ge ke ba ke tsamaya le pheko tsaka badimo ba mpontšha gabotse ba re koko nko o tlhokomele moleko wa letsogo le e leng gore le tlotla ka moleko wa tšhelete thokoza bao ke re kwe koko ka le mo kwele mma awa ke mo kwele le a kwana awa re a kwana ya tlhakoro ka moka la stroke jwale ke tlo kgopela go botšiša ka gore makgwa a nkagetše matlerekeng jwale dilo tše a ke tsebe gore di mo ke dulang gona gore di ga bota mo go dulang bana baka thokoza bao dilo tše di mo e leng gore koko o dula ka gona makgwa ba gagetše matlerekeng mara o dula kua ga bota la matlerekeng bana ba ka ba dula ga bota o ne metse mebedi magolo o nyako tseba re di ga bota goba di mo motseng o moswa na ena a dulang gona gobane batho ba ba nyaka yena o dula kae go wena matlerekeng matlerekeng e kwala gabotse alright magolo jwala re kwane o dira mo baba koko swantse ke tle ke mo phethele ditaelo
ke tle ke ye ko tsošološa lapa le la gage gobane go na le batho ba e leng gore ba bua gape ba nyako tla ba tlo rialo tse e leng gore ga di a lekwa ka mogare ga lapa ke tlo bua ke tlo phethela kuku ditaelo tša maoto gore maoto a la gage a kgone go sepela gabotse ke bue gape ke mo phethele ditaelo tša stroke ke bue gape ke tle ke mo phethele ditaelo tše e leng gore swantse re tle re phemele legadima le le ba nyako mo lekang ka lona ya le mo kwa gabotse koko ke kgotsofetse o kgotsofetse koko ao shem ya ka lekua gae ga bota di wolele mo checkela ga bota di wolele wolla dipheko o checke ga bota Tebogo di olele koketso monna go a bakwa ka mo monna re lebelela tša gae ga bota jale di wele nke re ko re kua gae di reng ngwana ka ko topelenyana pitšana tša kua gae thokoza baba mo tša koko tša kua ga boda di ntšha gore lapa lela la ga boda koko a la tia mo e leng gore ke bona gabotse gore go tsogile taba tša sedimo badimo ba bontšha gabotse gore modiro e leng gore koko le tlo o dira o tlo tliša mahlatse ka gare ga lapa mo e leng gore
kola ka yena wa koloi ke gopela mpatamele goba koloi wa leng gona mo a bereka le rena mpatamele ke nyaka gore a ye mo lalatele tate ka mo sa go apara gwa tone ya magolo a re tswele pele taba tša koko mo ke taba tša sedimo mo e leng gore ke tsamaya lepheko tša ka badimo ba mpontšha gabotse ba re modiro ona o tlo o dira koko fela tlhokomela moleko moleko e leng gore o tla ka moleko wa lepokisi mo e leng gore re bona tšhologo a madi tšhologo e reng gore e tlo tsenya motho ka gare ga sepetlele mo e leng gore o tlo palela ko go tswa go bolela mang go bolela medimo ya ka botsogong la botatago ba re re go file lesedi ka lebaka la gore swantse o phethe ditaelo o tiišitše ge ke bua ke tsamaya lepheko tša ka badimo ba mpontšha gabotse gore ga e le ditoro tsona la lora fela letsego le lebetse ditoro tša lena ge ke bua ke tsamaya lepheko tša ka badimo ba mpontšha gabotse gore ka mogare ga lapa le ke lapa le e leng gore a la tia mo e leng gore le ka se kgone go dira modiro ka mogare ga lapa le gobane medimišo yona ya ngala le ka se dire modiro ka mogare ga lapa le e leng gore a la tia go kitima diphoofolo bošego le mosegare mo e leng gore le ditlhare di epetšwe ka mogare ga lapa le mo e leng gore pararela le lefu gore modiro o se ka tlo sephela gabotse e ke bua ke tsamaya lepheko tša ka badimo ba mpontšha gabotse gore go ne le moleko wa tokološi e reng gore ya rena ka mogare ga lapa le ge ke bua ke tsamaya lepheko tša ka badimo ba mpontšha gabotse ba re phethang ditaelo le tiišitše gore lo tša lena di tlo kgone go sephela gabotse e ke bua ke tsamaya lepheko tša ka badimo ba mpontšha gabotse gore ge le ka phetha ditaelo le tiišitše dimpho tša lena tša ditšhelete di tlo bulega mo e leng gore ke bona gabotse gore go na le mophaso e swantšeng gore le tle le go dire ka mogare ga lapa thokotsa bang ya alright kokošediwe ke a dumela ke nnete o a dumela ke a dumela o re modiri o le o dirang o swanetše go ka kry-a ditaelo tša go ka o šireletša jala re ekwa ge o šireletša bua magolo thokotsa baba ke swantse gore ke tle ke ye ga koko ke go thekga lapa la gage pele a ka tswetša modiro wa gage pele pele koko swantse a tla a ye solong a tla ya begele badimo goba titikwaneng gore o ne le modiro ka mogare ga lapa gobane medimišo yona o mongwe gogela kua o mongwe gogela kua gore ba tle ba kgone ba šireletša lehu le e leng gore ba ba rerela lona bošego le mosegare gore modiro wa bona o tlo o folotšwe ke tlo bua gape ke tlo phetha ditaelo ka mogare ga lapa le gobane ke bona tokološiši yona e leng gore swantse gore ke tle ke lwe le yone thokotsa bang alright o emetše basadi rena banna re ne le ba babedi re na le thupe re na le monata le bountsha le sa etla le bountsha sebe ba topa ina la gage ka mola ba sa tlo le topa magolo koketso re tlo laola ke ka mo di-commenteng gore ba re gabotse o number 1 o number 2 number mang then re tsebe gore go tloga moo gabotse number 1 number 2 number 3 re tlo diphekodiša balwetši ba bararo re tsebe gore number 1 ke mang bana ba ka le a dithuta le dirang to botse koko o ka reng go yena ka mantšu a dikeletšo ya leboga dilo tše a di boletseng ke dinnete ka moka ga go ne le e leng maaka banna mmetele matsogo banna ya ra leboga mmetele matsogo banna ra leboga re a leboga magolo wena ga botse o dithutile jwang dilo tše magolo koketso thokotsa baba nna be ke attenda class ya baba soma everyday be ke tekwana mešomo aka e leng gore ke a tse gore ka 7 ke nako ya tlase be go tonya dipula be dina ka lebaka la gore be ke na le fišagelelo ya go tseba dipheko tse ke tiphile ene ke rata go leboga baba soma le medimo ya gešo e leng gore e mphile bohlale ba gore ke kgone di tsebe re a leboga o soma ba re tlase ge thoma o tsena ya soma ke a go leboga mabogwane tate mabogwane mogala wa gešo go berekabotse e se ka ba ena noši tate mabogwane o ba sware ka mokgong ya a ke re bjaleng tate mampana a ke nyaka gore o mongwe ga a bona ngwana a palelwa a tla re ga moremi a ba rute ka nnete re nyaka gore ge motho a bona ngwana a sa tsebe e be a bona gore ngwana ka o ganne go a tlelaseng go le tlase ka mo ya everyday ba mo kwela ga botse magolo a re be ke attenda class banna ba gabo ba kae batle ba morete banna o hloka le megolokwane banna o hloka le megolokwane banna o hloka le megolokwane banna e tlankeme a ba batamele pele ntate mampana e tlang le tle le mo fenseret
tlankeno mma le re thupe go tlo reta wena thupe koketso monada ona ta re sa ya go sane le bouncer ka ba ile le kotsi kudu le ka se le a tšea ba tlile bo mmangwane ba tlo reta ngwana go ba gona go mlebogisha wele re tla kwa mmangwane ka mo gore ena ke tšea mofeng le a swana mos ke tšeema right aela wa e beng mo ke mmangwana koketso ke tlo mo reta ka sereto sa gabo mogolo sa gabo a ke se tsebe se se unyetswe ke Matebele Ditloung. Koketso ke setlogolo sa kgoši Mamogola Makgata Sekenkeng Khuduthamaga ke motho a boago mmele boloto bo swana jwa bokgomo le motho ke ngwana bo makadi ka bokadi kwa kadi go molela ke tšhabo o falatša metse ya batho koketso ke ngwana o ke tša go hlapa ka lebese la boritša o tlankaba ke le taube ke tlo rora meroro koketso ngwanešo o tšhwene o setlogolo sa ditšhwene o te tshepele lewa ngaka ga ena bagotsi o berekile ngwanaka o tlile o tlo re alafa le rena ke ikgantšha ka wena le hono ngwanaka ge ke go tliša mo ke tlišitše lerata ngwanaka ke mo tlišitše mo e se motho le gonle ke bona koketso o ke mmelegeng ke bona koketso o tsogile ke a go lebogiša ngwana sesi re fodile le rena ya re mo le baroka ka moka le ba be ba mo farafarileng ke re le re alafetse ngwana ke a leboga go leboga nna zora ga leboga koko ke lebogile go tse botse bagolo a o ye kwa wenne re a mo iya le molwetse a mola bukeng a ke tsebe Lucky o re re tswela pele all right bongwanaka ho ya ba re re eme ganyane ka mola ba nyaka go lokiša se sengwe sa go tšhatšiša group ya mathomo ge ke bala mo ba bangwe ba re Thupe ke number 1 Monata ke number 2 koketso number 3 ba bangwe ba re Monata number 1 koketso number 2 Thupe number 3 jale wa bona 1 2 3 ye mo go group A re beela ka thoko re tlo ba nyaka bana ba nnoši re ya go ba fa balwetse 1 go fitlhelela re kry-a nomoro re e nyakang lena le group B ge re boa mo a ke re ba bangwe ba sa go ja sebe ba ja ke nyaka go lemoša le ba ba ka mo mafaratlhatlheng le bogetše ke batho gole le gausi mo ge le boa mo group B re nyaka go kwa gore lena le tseba eng mo le tletše thuto ene le swanetše le ikgwetše le ye gae le ye go fodiša batho batswadi ba bana ke re le a bona ra go no re mo kgethang a kere shi maina a ka mo motho o ne o tla kgetha leina a lebana le ngaka gage then re riela gore ge ngwana a pallwa re tsebe gore wo wa pallwa and then re tlo mo fa motho o e leng gore o tlo kgona go ka mo ruta go apela a ke re ngwana ga re ke a nyoko o re nna ke ready wale le ka mpha balwetse ka fodiša batho re nyaka go fokotša taba ya gore re goroše bana go no ba dintompa metseng ye mentšhi o kry-e le gore bana a ba tsebe selo ngwana gore ke a goroga family e tsena ka gare ga dikoloto ya hlaba dikgomo ya goroša motho a sa tsebe selo so ge le bona re ria so re direla re batho ba ka moka ba bone ka re batho ba ge ba fetša moa ba ye go alafa nna bo alafa lena boale go bohlokwa re le tsebe gore ge ba re kua kgobokwane go goroga Monata nnete Monata o tseba ditaola o tseba dihlare ga ka fihla ga ya se tshware ga botse phošo a se ya moremi phošo ke ya gage so ke riela re bana ba ba tsebe ene ba e leng gore mo gongwe ba bale bana ba ka yeo e no ba thuto ya go bontšha gore re swanetše re šome ka thata tšatši le bana ba ba goroga re ya go ba beya kua ka magoga a bona ba phekole balwetse ke ba ruta gore ba tsebe gore molwetse o a phekolwa ene go fetše mo phekola o šala taba gage morago le ke mo le bonang ke ba beela buka mola gore ba tsebe gore bona go thoma go sasa ba ne le balwetse ba ba swanetšeng go berekana le bona jwale re ya go khutša ganyane ge re boa mo life re tswele pele ka mo e sa kgagana ka mo ba re Thupe number 1 Monata number 2 koketso number 3 ba bangwe ba re ga e bjalo Monata ke number 1 jwale e sa kgagana ka mo re tlo e botšiša gabotse mo re boneng gore re bereka bjang ke a lebogele ka no tswa le ile ka mola bana ba ka re ya boa re lokišeng gore le load shedding ye ga e tla re kry-e re le gabotse a kere
Yeah.